Mbuo dauh dauh se longx nyei fai orqc? Yie mbuo ganh nor, hnamv daaih dauh dauh longx nyei, buatc njiec njiec wuov nor longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx yietc norm leiz-baaix jiex daaih, zuqc se aengx maaih maengc ziangh jienv aengx duqv yiem naaiv buangh yaac yiem duqv nzoih nyei, naaiv se benx Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, da'haiz jangx mbuo mienh naaic da'hnoi buatc haaix zanc yaac hnangv wuov nor, nor se haiz jangx benx mv zeiz gorngv dongh sic nyei, mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nor, naaiv benx Ziouv nyei en. Mbuo naaic hnoi jiez sin daaih zuqc laengz zingh Ziouv yaac zuqc laengz zingh mbuo ganh. Maaih deix mienh kuh jatv naaic gorngv dorngc, gorngv laengz zingh, laengz zingh ganh naaiv, ninh gorngv naaic gorngv dorngc nyei, mv baac maaih mienh gorngv mbuo ganh zuqc laengz zingh mbuo ganh naaiv, mbuo zaux haih dorh mbuo yangh jauv, mbuo nyei buoz haih tengx mbuo zoux gong, mbuo nyei nzuih haih tengx mbuo nyanc hnaangx nziux ga'naaiv muonc lo haaix, haih zoux ziex nyungc naaiv zuqc laengz zingh Ziouv nyei oc. Da'liuz maaih deix hnyouv gorngv fai buatc njiec njiec wuov, buatc njiec duqv maaih mueiz niaa. Mv haiz jiex gorngv zuqc laengz zingh ganh naaiv naaic nyei, hnangv nor daaih hnamv gorngv, se gorngv yie hemx mienh nor, yie laengz zingh ganh nyei fov, mingh zuqc tengx naaiv. Hnangv naaic hnangv lorqc, mv baac longx nyei lorqc, zuqc laengz zingh ganh nyei, longx nyei lorqc. Weic zuqc mbuo ganh mv zeiz benx mbuo ganh nyei ni, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei, mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv orqc, qaqv nyungc-nyungc yaac benx Ziouv Yesu nyei nzengc lorqc. Mbuo caux Ziouv Yesu mv bun nqoi, mv haih bun nqoi, mv haih bun nqoi doix. Hnangv naaic lorqc. Hnangv jiex daaih cin-nyungc gorngv taux gorngv mbuo ziangh jienv naaic mv zeiz benx mbuo ganh nor, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, dongh Ziouv zuqc mbuo nzuonx daaih hnangv naaic nor. Mbuo ziangh jienv nyei maengc se benx Ziouv nyei. Hnangv naaic jiex daaih ba'hnoi wuov nzunc maaih mbuo buatc maaih mienh ceng gorngv, mbuo buo dauh zungv ziangh duqv nzueic nyei. Mbuo gorngv, Ei mbuo loz-hnoi mienh nyei leiz nor, mbuo gorngv hnangv naaic, nduov gorngv doqc mbuo hnangv zeiz zien nyei hnangv naaic nyei. Mv baac ei mbuo sienx Ziouv mienh mbuo gorngv, Ov, laengz zingh camv oc naaic. Nor weic zuqc ninh mbuo ceng mbuo yietc dorngx ninh mbuo ceng Ziouv oc. Naaiv se longx nyei cing ganh hnangv deix nor. Daaih longx nyei oc, laengz zingh Ziouv. Naaiv se mienh muoz-doic yie mangc naaic, daaih hiuv duqv gorngv Ziouv maaiz mbuo nzuonx daaih mbuo benx ninh naamh nyouz liuz nor, mbuo mv maaih, mv dungx blatc zatv gan njiec aiv cung zunv naaic benx laanh zanc nyei mienh oc, laanh zanc nyei mienh. Yaac mv dungx bou gan baac hlang gau, Ziouv yaac mv haih longc wuov maaih deix blatc. Bou duqv gan baac hlang haic, mv maaih dorngx, mv maaih qangx yiem mbuo nyei maengc naaic bun Ziouv dox bieqc nyei, buangv nzengc mbuo ganh zoux daaih hnangv jangx gorngv nor, mbuo ganh cui mbuo ganh daaih mbong hlo gau dungv buangv nzengc, duqv haih daix nyei wuov. Benx wuov nyungc gaeng-zungx mi'aqv loh, wuov nyungc gaeng, gaeng-zungx ninh maiv duqv nyungc gaeng, ninh orqc mbong wuov orqc, gaeng wuov ninh mbong daaih orqc orqc. Gorngv jatv deix zoux gunv hlo naaic mienh oix bun ninh mbeux nor, maaih longc qaqv nyei muoqv dangh lauh deix mborqv mborqv hengx nqa'nqaux dangh lauh deix naaiv dangh haih mbeux. Mbuo zuqc zuqc mienh duqv wuov ceng-loi mienh kuotv zuqc daaih ninh mbeux fai? Zuqc horngc naaic, gorngv mbuo mv dungx zatv mbuo ganh jiex ndaangc, mv buatc jiex zinh, mv baac mv zeiz gorngv taaih mbuo jiex ndaangc dongh horpc zuqc taaih nyei oc. I nyungc Ging-Sou zungv jiex ndaangc zungv zorqv jauv tengx mbuo dangv jienv mi'aqv. Weic ziangx laatc duqv gorngv mbuo sienx Ziouv mienh oix zuqc yiem ndongc haaix cingx daaih horpc nyei. Mv zeiz gorngv zatv gau mbuo ganh ziangx mangc piex Ziouv fai ceng mbuo ganh liuz ziangx zorqv Ziouv nyei en cuotv mingh hnangv nor yaac mv zeiz oc. Ninh gorngv haaix nyungc yaac zeiz zuqc horpc aqv. Se gorngv yie gorngv jiex ndaangc nor, bun cing gorngv ninh mv yaauc nyei. Mbuo gorngv nyanc hnaangx nyanc duqv beuv gau, nyanc beuv jiex ndaangc nor, bun cing gorngv naaic za'gengh beuv zungx jiex ndaangc nor yaac mv yaauc nyei oc. Mv baac yie gorngv jiex ndaangc nor, bun cing gorngv mv yaauc. Naaiv se mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh aqv. Mv baac mbuo maiv haih daaih benx gaeng-zungx oc. Jangx zuqc zinh ndaangc buatc wuov gaeng-zungx nor, mbuo heuc gaeng-zungx nor, heuc ưng-angc wuov. Gaeng wuov, gaeng wuov. Hiuv duqv yietc Taiv waac heuc ưng-angc, ưng-angc nyei naaiv wuov. Liuz hnangv naaic nor mbuo mingh piun piun naaiv zeiz lorqc, mingh piun ninh hlo hlo faaux hnangv naaic, mbong jienv faaux, mbong jienv faaux, naaic se mbong jienv faaux naaic. Buatc jangx zuqc naaic hnangv naaic, naaic kuh jatv nyei. Yie mbuo nza'zin nyei dorngx naaic ninh maaih norm naaiv ninh bieqc gu'nyuoz kuotv mingh liuz, yie mbuo nza'zin wuov mv haih njiec, njiec nyei baac dorngx nyei. Yie naaic duqv ninh cuotv hnangv daaih zoux hiuv naaic, yie mbuo se daaih guangc guangc doic ninh gorngv tov daux gaux weic mv dauh gaeng-zungx bun ninh haih cuotv daaih. Za'gengh daux gaux liuz buo benx hnoi hnangv ninh cuotv daaih. Ninh cuotv daaih ninh nza'hmien nyorng mingh taux zueiz jienv ninh yietc gauh longc yiem wuov norm dorngx wuov liuz, ih zanc ninh njiec duqv dorn daaih i buo dauh nor. Yie ganh mangc mangc gorngv, ov, naaiv ninh se gorngv mbuo ninh mv zungx jiex ndaangc naaiv ninh nzueic nyei aqv, ninh dien dien dorn dorn nouh nouh ninh nzueic nyei. Mv baac zungx jiex ndaangc ninh gorngv jienv nyei wuom-jauv naaiv gengh kouv, nza'zin mbuo mv njiec. Mbuo mv zoux gaeng-zungx ga'yaauc orqc, benx Ziouv nyei mienh. Wuov muangx gorngv lorqc daux gaux nor, nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh hietv hnyouv nyei naaic gaeng-zungx yaac, mbuo mingh hluo ninh zungx jienv faaux hoic ninh, mv baac Ziouv za'gengh hnamv ninh nyei. Yie ganh mangc, yie ganh mangc gaeng-zungx, mangc canh-sou, mangc gaeng, gaeng-qangh, mangc ziex nyungc. Ninh aav lamh fih hnangv nyei, mv baac ninh mv fih hnangv aqv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc yie ganh mangc, dien fai fiuv zic, mv baac hnangv daaih nor Ziouv zeix daaih nor, yie gorngv taux daux gaux weic naaiv haaix dauh yietc jatv nyei, mv baac yie gorngv gengh zien naaic, dien zic daux gaux duqv nyei. Daux gaux liuz naaic nyei wuov sortv zingh nyei ziqc jauv, yie mbuo heuc ziqc jauv nyuoqc naaic ninh maaih diuh ceix nor faix nyei. Mbuo yietv puix jienv naaiv haiz nyei, mv baac gengh zorqv norm dorngx nietv cuotv daaih mangc nienv hnangv daaih nor lorz mv buatc norm ga'naaiv, yie zuqc zuqc daux gaux weic norm ceix nyei bun hnangv cuotv naaic. Ih zanc naaiv mv haiz lorqc. Mv baac yie gorngv taux naaiv faix fiuv nyei zic, mv baac Ziouv ninh hietv hnyouv nyei, mv zeiz gorngv bun domh zic fai mienh maengc zic hnangv, mienh maengc zic zungv daux gaux jouh Ziouv duqv nyei aqv. Maaih deix janx nyei naaiv nyei guoqv naaiv nor nzaaux hnaangx yienv hnangv duqv zuqc daux gaux nyei nor gorngv, aav dangh mbuo kuatv zuqc hnaangx yienv wuov caeng nzormc huv daaih gaatv mbuo haiz maaih sic cuotv nyei aqv. Aav dangh mbuo dorngx mbiaangc mingh nzaaux wuov su'bung, su'bung mbiaangc ndorpc lo haaix ziex nyungc naaic mbuo mv hiuv nyei aqv. Deix baav mbuo yietv bieqc cie, maaih deix naaic yie mingh haiz nor mv baac jangx jienv daux gaux nyei weic zuqc mbuo yietv bieqc cie naaic mbuo niouv longx nyei fai dangh janx niouv waaic lo haaix zuqc mbuo nyei aqv. Mienh muoz-doic hnangv mbuo maaih hnyouv naaic mv zeiz gorngv zoux duqv haaix nor fai mv zeiz gorngv, mv baac zien-zien naaic mbuo daux gaux naaic Ziouv nyei waac gorngv naaic mbuo oix zuqc yiem wuov da'nyeic wuov Te^saa^lo^ni^gaa fai da'5 zaang 17 yiemc fai, ninh gorngv mbuo zuqc ging jienv hnyouv daux gaux orqc, weic maanc sic nyungc-nyungc naaic zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, mv dungx dingh liouh. Naaiv daux gaux nyei jauv naaic, ninh gorngv ging hnyouv daux gaux naaic, gengh hnangv mbuo tauv qiex nor nyei. Liuz nor daux gaux naaic mv zeiz gorngv zuqc njipv jienv m'zing daux gaux. Mbuo zoux jienv mingh, niouv jienv cie daux gaux jienv mingh, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei m'nqorngv gorngv, mbuo yiem mbuo hnyouv gorngv waac. Mbuo mingh zoux ndeic zoux gong naaic daaih hnangv mingh jun miev, mingh zaqv liangx haaix naaic daaih daux gaux jienv mingh nyei, caux Ziouv gorngv waac. Mv zeiz daux gaux zoux gong nyei jauv, mv baac daux gaux weic mienh muoz-doic, daux gaux weic fu'jueiv, weic ganh nyei nqox auv nqox, haaix dauh mv sienx Ziouv, daux gaux jienv mingh nyei. Mbuo hnyouv naaic zuqc caux Ziouv gorngv jienv waac mingh. Hnangv mbuo caux mienh gorngv waac hnangv yie njaaux yie ziangh hoc naaic duqv yiem hnyouv duqv za'baengx njaaux jienv mingh, mv baac hnyouv daux gaux jienv mingh hnangv naaic nyei. Mbuo zuqc maaih nyungc jiu tong, Ziouv zanc-zanc haih longc mbuo, ninh haih buangv zingh buangv eix nyei bun ninh longc hnangv naaic oc, bun ninh ganh doix jauv. Gorngv taux daux gaux nyei jauv naaiv oc, mv deix caamx norm leiz-baaix jiex daaih norm leiz-baaix lorqc, yie hnamv taux sin ndaangc gorngv, o, mbuo daux gaux, maaih deix fin-saeng gorngv, mbuo daux gaux naaiv, yietv faaux coux mienh naaiv daux gaux aamen lungh ndorm zanc. Yie hnamv daaih, aav, hnangv naaic aamen nyei a'leiz se mbuo daux gaux ziangx aqv. Naaiv ih zanc yie zanc mv aamen nyei. Aamen naaiv zanc daux gaux gorngv jienv mingh, mingh haaix yaac daux gaux daaih hnangv gorngv waac, mv zuqc gorngv aamen joux waac, aamen naaic dingh aqv. Norm nzunc, nyei janc dorn ninh daux gaux yie mv duqv gorngv aamen aqv. Meih mv gorngv aamen, se hnyouv gorngv aamen. Yie gorngv se hnyouv gorngv aamen. Ninh gorngv, o, gorngv aamen naaic meih buatc horpc caux yie. Yie gorngv ok hnangv naaic nor. Meih nyei daux gaux waac naaic, meih oix bun mienh buatc horpc fai bun Ziouv Tin-Hungh buatc horpc? Kungx mbuo yie aengx daaih hnamv aqv. Hnangv naaic oc, maaih ziex nzunc naaiv mbuo daux gaux naaic mbuo oix bun mienh aamen, aamen naaic mbuo haiz a'hneiv nyei. Mienh aamen naaic mbuo haiz uv mbuo mv buatc caux mbuo niaa, mbuo gorngv nyei jauv naaic, naaic zien-zien naaic mbuo oc, mbuo gorngv waac caux Ziouv, mv zeiz gorngv waac caux mbuo nyei doic bun mbuo a'hneiv nor. Hnangv nor bun mbuo daaih daaih hnamv lorqc, yie daaih daaih hnamv deix ih hnoi daaih daaih hnamv. Hnangv nor yie ziouc mbuox ninh gorngv, mbuo naaic ganh njaaux yie lorqc, mbuo yie hnamv gorngv yie daux gaux nyei waac bun mienh a'hneiv fai bun mienh buatc gorngv se horpc nyei fai, bun Ziouv buatc gorngv horpc nyei fai hnangv naaic. Nzunc baav mbuo la'kuqv mingh naaic, mbuo daaih qaqv gorngv jienv mbuo mingh, mbuo gorngv naaic mbuo hnamv daaih mienh oix nyei, mbuo hnangv naaiv gorngv nor mienh buatc horpc mienh aamen, mbuo za'eix jaax gorngv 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 jienv mingh oc. Nzunc baav naaic mbuo se naaic mv zeiz weic Ziouv, weic mbuo ganh caux mienh, mienh a'hneiv. Mv baac za'gengh mbuo se gorngv zoux haaix nyungc baac mbuo ganh zuqc haaix zanc nyiec zaah mangc jienv gorngv mbuo ih zanc mbuo zoux naaiv zoux weic haaix diuc, weic haaix dauh nor, mbuo gaengh haih dingh dangh liuz mangc aengx zoux horpc mingh se gauh longx jiex oc. Za'gengh naaiv nzunc baav naaic mbuo ziouc haiz mingh horqc ndorm mingh mv hiuv nyei aqv. Mv baac daux gaux hnangv cing gorngv naaiv gengh aqv, zoux haaix nyungc mingh, zoux haaix nyungc mbuo hnyouv naaic daaih haaix zanc yaac mv dingh liouh nyei caux Ziouv gorngv waac naaic daaih haaix jangx maaih dauh mienh caux mbuo gorngv waac. Mbuo ganh gorngv jienv mingh, dangh aamen lorqc hnangv deix liuz gorngv naaic daaih mbuo ganh gorngv jienv mingh oc. Yie se meih mbuo gorngv mbuox Ziouv hnangv nor hnangv nor oc, yie hnangv nor mingh hnangv nor zoux daaih haaix jangx nzunc baav yie heuc, yie daux gaux yie longc jiex taiv waac naaiv, yie heuc yie ganh zoux dorc aqv. La'kuqv, la'kuqv Ziouv mbuo hnangv nor oc, dorc zuqc hnangv nor, yie oix hnangv nor. Mv baac yie hnamv daaih Tin-Hungh hiuv nyei naaiv, mv zeiz gorngv benx dongh zuiz nyei jauv, benx hiuv dien daaih hiuv. Ziouv zungv nzueic jatv mbuo benx nyei, mv baac mv benx. Mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv naaiv, se gorngv mbuo caux jienv mienh ziangh guanh nyei nor, mbuo gorngv aamen liuz mienh hiuv duqv mbuo gorngv mbuo nyei ziangx nyei, liuz ganh dauh daux gaux duqv nyei. Hnangv yie caux nyei jangc dorn mv baac yie daux gaux ziangx nyei, gorngv ziangx nor, yie gorngv aamen liuz ninh hiuv duqv yie ziangx liuz ninh aengx jiez gorn daux gaux. Weic zuqc yie mbuo muonz-muonz gueic jienv hnangv naaic. Muonz baav nor yie mbuo maaih deix baav lorz haaix nor ninh, yie mbuo mv maaih ziangh hoc fai ganh hnangv nor fai ganh nyungc deix baav gong lorz haaix nyungc fai ziex nyungc, mv baac za'gengh camv nyei naaic yie mbuo muonz-muonz naaic yie mbuo oix lomh nzoih gueic jienv daux gaux oc. Liuz lungh hnoi jiez sin daaih yie mbuo yaac hnangv naaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo caux jienv ganh dauh mienh nor, mbuo zuqc gorngv aamen nyei, mienh hiuv duqv mbuo ziangx. Aamen nyei eix leiz se gorngv meih gorngv naaic yie mv baac buatc horpc nyei nor wuov. Aamen naaic wuov Hipv^lu waac leiz se gorngv zeiz aqv, yie mv baac yie caux meih naaic dongh hnyouv nyei buatc naaic horpc nyei nor. Liuz se gorngv mbuo ganh nyei lungh hnoi mbuo ganh dauh mbuo caux Ziouv jiu tong nor, mbuo mv zuqc gorngv aamen weic zuqc mbuo caux Ziouv jiu tong, benx jiu tong nyei doic hnangv mbuo gorngv nor benx a'nziaauc doic nyei jauv. Ziouv aac, yie mingh naaiv, yie tov Ziouv ganh dorh yie, bun yie zoux horpc meih. Yie daav ziangx za'eix mv baac Ziouv aac, meih nyei waac gorngv baamh mienh yiem hnyouv naaic nor daav ziangx za'eix mv baac meih dorh nor zaux-mbiec. Meih hnoi, yie ih hnoi zoux nyei jauv nor meih ganh dorh nyei zaux-mbiec. Yie mingh buangh haaix dauh haaix dauh caux ninh jiu tong, meih ganh dorh nyei zaux-mbiec. Yie mbenc ziangx oix gorngv nyei waac meih ganh hluo nyei nzuih hnangv ninh zoux bun Ye^le^mi nor hnangv naaic nyei. Ninh bun ninh ganh dorh hnangv naaic mbuo yietv gorngv nyei jauv mbuo ganh caux Ziouv nor mbuo mv zuqc gorngv aamen oc. Yietc hnoi mbuo gorngv diqv dien jiez gorn nyei waac naaiv se longx nyei oc. Maaih dauh Faac Guoqv mienh ninh gorngv ninh mbuo wuov yuoqv aqv fai da'li buatc nyei. Daaih caux cing wuov fih hnangv fai lorqc, wuov mbuo guoqv. Mv dongh hnoi Yie buatc naaiv gorx gorngv se laengz zingh fin-saeng mbuo gorngv duqv longx haic. Gorngv ndaangc, gorngv ndaangc, gorngv yuoqv daaih gorngv ndaangc, gorngv ceng yuoqv naaiv dangh. Gorngv nziaauc, laengz zingh, yie ga'jang laangh. Hnangv naaic nor mangc gaax mbuo aengx daaux nqaang daaih oc. Liuz mbuo hoqc jienv mbuo nyei jauv borqv jienv mingh weic zuqc mbuo hoqc taux ndau wuov Yungz-Maengc Wuom, hoqc taux mv dauh janx-muangz nyei jauv daaih camv nzunc naaiv nor. Mv hiuv gorngv mbuo jangx duqv ndongc haaix nyei camv oc. Mv baac yie hnamv daaih se gorngv dongh janx-muangz nyei mienh nor, mbuo jangx duqv camv ba'daaih zoqc naaic mbuo daaih jangx duqv deix baav nyei oc. Jangx duqv nzengc mv baac se jangx duqv nyungc baav dongh wuov mbuo haih dorh daaih longc, mv baac haih dorh daaih zuotc jienv zoux nyei jauv naaiv se longx nyei oc. Liuz mbuo aengx oix borqv jienv jiex daaih wuov nzunc nor, mv baac jiex daaih oix borqv nor mbuo nzaangc diqv dien gorngv taux jiex daaih nyei jauv. Ndau wuov gorngv taux mv dauh janx-muangz oc, ninh se benx, mbuo jiex daaih mbuo gorngv ninh se maaih mengh dauh se dongh wuov mienh maiv oix nyei, se mbuo gorngv mengh dauh mv benx nyei nyungc mengh liuz. Mbuo yie gorngv taux mengh dauh nor, mbuo mienh naaic yaac mv hiuv gorngv haaix dauh dingc daaih. Se gorngv m'jangc dorn longc auv camv nor, mienh ziouc se gorngv dauh m'jangc dorn naaic haih haic. Zeiz nyei saah? Mv baac se gorngv sieqv dorn hnangv dauh nor, yie buatc ninh za'gengh mv maaih doic, mv maaih mienh caux ninh nziaauc. Mv dauh sieqv dorn se benx Saa^maa^lie. Saa^maa^lie Janx naaic se hnangv jiex daaih mbuo gorngv duqv camv nzunc nyei, ninh se mv zeiz zien Yiutai Mienh, ninh mbuo zorpc aqv, zorpc daaih oc, ninh zuqc Yiutai Mienh longc Janx liuz bun njiec daaih nyei fu'jueiv naaic se benx bun mienh gorngv ninh nziaamv zorpc zuqc mi'aqv, mv zien aqv nyei oc. Hnangv mbuo mienh longc Janx fai longc haaix nyungc nyungc Janx la'haaix ninh ziouc mv zien mi'aqv, die benx nyungc maa benx nyungc oc. Daaih jiex muangx ninh se haaix jangx benx yietc dauh dongh ninh ganh oix zuqc yiem lengh nyei dorngx mingh haaix ndau ninh ganh mingh liuz ninh mingh cie wuom, ninh ganh loz-aax daaih ninh ganh mingh cie wuom liuz dongh naaiv norm ziangh hoc doix jienv Yesu daaih buangh zuqc ninh. Mbuo buatc Yesu caux ninh gorngv waac nyei ziangh hoc Yesu caux ninh tov wuom hopv. Liuz gorngv mingh gorngv daaih Yesu aengx gorngv taux gorngv aengx maaih nyungc wuom dongh waac hopv liuz jaang maiv nqaatv, zoux bun mv dauh janx-muangz za'gengh oix haic oc. Ninh za'gengh gorngv, ninh za'gengh tov, gorngv tov deix mv nyungc wuom bun ninh hopv weic zuqc ninh mv oix daaih naaiv zaangh wuom. Mv baac se Yesu gorngv nyei wuom naaic benx maiv lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz gorngv ih zanc hopv nyei wuom oc. Mbuo buatc gorngv Yesu gorngv nyei jauv se benx lingh wuonh. Mv baac dauh sieqv dorn gorngv nyei jauv se benx mbuo ih zanc seix zaangc benx lingc zinh nyei jauv. Naaiv se mv fih hnangv nyei jauv oc, dongh Ziouv gorngv caux mv dauh sieqv dorn gorngv nyei jauv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo hoqc taux ndau waac, Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc mingh heuc, fai mingh heuc meih nqox daaih naaiv oc. Dauh janx-muangz gorngv ninh mv maaih nqox. Hnangv weic naaiv nor, mangc gaax dangh mbuo aengx nzamc daux nqaang aengx huotv dien aqv. Yiem naaiv 17, 18 nor dangh mbuo tov daux liuz tengx mbuo doqc mv deix yiem oc. Naaiv yiem wuov Yo^han Sou da'4 zaang oc, 17 wuov, dauh janx-muangz dau gorngv, Wuov dauh janx-muangz dau, Yie maiv maaih nqox. Yesu gorngv, Meih gorngv maiv maaih nqox gengh zien nyei. Meih longc biaa corng nqox mi'aqv. Ih zanc longc jienv naaiv dauh yaac maiv zeiz meih nyei nqox. Meih nyei waac gengh zien nyei. Mbuo mangc taux norm dorngx oc. Yesu ninh mv nuqv gorngv mbuox dauh sieqv dorn gorngv, Meih laaic yie mv hiuv gorngv meih maaih, meih gan mbu'ziex torngx nqox mi'aqv, meih hnangv naaiv hnangv wuov jiex nyei. Ih zanc naaiv mv zeiz. Yesu naaic ninh mv gorngv jiex, ninh mv dingc haaix dauh zoux zuiz. Mv baac haaix dauh buangh fai haaix dauh yiem buangh Yesu nyei mienh naaic, ninh ganh hiuv duqv ninh ganh se zoux haaix nyungc mienh aqv. Mbuo buatc gorngv Yesu mv heuc yaac mv naaic haaix nyungc, yaac mv gorngv taux gorngv Yesu hiuv taux ninh jauv-louc. Mv baac Yesu yietc ziangx mbuox ninh gorngv, Mingh heuc meih nyei nqox daaih naaiv maah! Dauh janx-muangz ninh ganh laengz oc. Buangh Ziouv Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv benx haaix dauh, mbuo benx haaix dauh liuz, ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh nyei zuiz se dongh haaix nyungc. Yesu mv zuqc mingh wetv ninh gorn, ninh ganh gorngv cuotv daaih oc. Buangh Ziouv Yesu mienh se gorngv mbuo ganh corc mv buatc gorngv yie benx haaix nyungc zuiz-mienh, yie ganh corc mv laengz, yie ganh corc mv nyiemc, se zuqc baengx ngaengc nyei nor. Zuqc baengx ngaengc nyei mienh naaiv hnyouv yaac ngaengc aqv. Hnangv nor nor, dongh nyungc mienh naaiv buangh Ziouv Yesu mv baac zoux mv cuotv nyungc. Mv baac mbuo buatc dauh janx-muangz naaiv, ninh gorngv zien nyei, ninh gorngv ninh mv maaih nqox. Liuz Yesu se daaih gorngv, O, meih gorngv naaic gengh zien nyei naaic. Yesu naaic ninh bieqc hnyouv, ninh buatc taux gorngv mbuo mienh dongh waac maaih nyei zuiz naaic bingx jienv ndongc haaix ndo, bingx jienv dongh meih maiv oix bun mienh buatc, maiv oix bun mienh hiuv, meih ganh maiv oix gorngv taux, yaac mv oix bun mienh gorngv taux nyei nyungc aqv. Ziouv ninh hiuv nyei, mv baac Ziouv ninh mv zorqv meih nyei zuiz maeqv daaih taan jienv ndau baaic nyei hmien oc. Yesu gorngv nyei waac ninh ganh mangc gorngv, ninh mv gorngv haaix nyungc oc. Camv-nzunc nyei mbuo buatc gorngv Yesu naaic ninh caux zuiz-mienh yiem naaic ninh mv dingc zuiz-mienh nyei zuiz, mv baac zuiz-mienh ganh nyiemc, ninh ganh gorngv cuotv daaih gorngv ninh hnangv haaix nor zoux, ninh benx haaix nyungc mienh lorqc. Jangx taux zinh ndaangc wuov mbuo hoqc taux hienx gux dauh m'sieqv dorn, Yesu mv gorngv yietc joux ninh nyei. Orqc, ninh ganh gorngv liuz, mienh gorngv liuz, liuz Yesu gorngv nyei waac se benx bungx nqoi nyei waac, liuz bun ninh aengx jiex nzunc siang-gorn hnangv. Ih zanc wuov dauh yaac hnangv nor, Yesu mv gorngv haaix nyungc ninh, kungx heuc ninh mingh heuc ninh nqox daaih, mv baac ninh ganh laengz mi'aqv. Ninh ganh laengz mi'aqv gorngv ninh se maaih haaix nyungc dongh mv horpc nyei jauv, ninh ziouc gorngv bun, gorngv zien waac mbuox Yesu maah. Liuz Yesu yaac hiuv duqv ninh longx nyei jauv, ninh gorngv waac zien nyei. Liuz ninh nyei zuiz nyei jauv Yesu yaac hiuv nyei. Yesu benx yietc dauh dongh waac hnangv benx ih zanc nor, yiem Meiv Guoqv ninh ziouc gauh camv benx nor, ninh gorngv zorc hnyouv nyei baengc wuov nyungc domh ndie-sai aqv. Ninh bieqc hnyouv, ninh benx caangh laangh nyei mienh, ninh hiuv duqv mienh nyei jauv-louc camv nyei, mv baac ninh mv dorh mienh nyei jauv daaih gorngv fai gorngv ki gorngv doqc. Naaiv se dongh jiex daaih mbuo hoqc jiex nyei jauv oc. Liuz nor aengx nzangc bun maiv dorngx hnangv. Liuz dauh mangc gaax, da'liuz mbuo dauh aengx maaih hnyouv aengx jaa. Naaiv, yie buatc taux naaiv mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Yesu benx longx haic nyei nyungc zeiv zunh kuv fienx. Yietc dauh mienh nyei, yietc dauh mienh mv fih hnangv. Naaiv, mbuo gorngv jiex nyei nor, Ziouv Yesu fungx ninh nyei sai-gorx mingh maaiz naaiv hnaangx weic zuqc ninh maaih ziangh hoc caux dauh m'sieqv dorn gorngv waac. Mv baac wuov hnoi mbuo yaac gorngv nyei, ninh yaac zuqc faix fim weic zuqc wuov ninh dauh m'sieqv dorn benx, m'sieqv dorn ninh benx janx dorn, ninh zuqc mingh heuc ninh nyei. Naaiv Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, Heuc meih nyei nqox daaih maah! Nor hnangv naaic oc, maaih camv kang nyei. Liuz aengx yie buatc gorngv se Ziouv Yesu caux jienv dauh jiex muangx ninh gorngv wuom nyei jauv, gorngv mingh gorngv daaih, Ziouv Yesu gorngv lingh wuonh nyei jauv, ninh gorngv hnangv nor, gorngv mingh gorngv daaih, Ziouv Yesu ziouc naaic tiuv aqv. Weic zuqc wuov dauh jiex muangx ninh tov wuom aqv, tov hnangv naaic bun deix yie maah, yie mv zuqc daaih ndaam wuom nor, zuqc hnoi nor. Ziouv Yesu tiuv gorngv nyei jauv, gorngv caux wuov ninh ganh wuov dauh jiex muangx nyei nza'hmien buonc nyei jauv, wuov ganh nyei buonv-sin nyei jauv mi'aqv. Naaiv mbuo buatc liuz, weic haaix diuc buatc gorngv se sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nor, mv zeiz gorngv nyei daaih sienx liuz yie sienx, gorqv dauh zuqc sienx, gorqv dauh zuqc bieqc hnyouv. Hnangv naaic oc, yie sienx Ziouv mv zeiz weic gorngv nyei daaih sienx Ziouv liuz yie sienx, yie zuqc caux Ziouv jiu tong, oix zuqc hiuv duqv hnangv nor, Ziouv oix zuqc caux yie gorngv hnangv nor, naaiv buatc Ziouv Yesu bieqc daaih taux ninh nyei maengc. Mv zeiz gorngv naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo hnangv nor gorngv benx wuov เรื่องส่วนตัว, mbuo yie gorngv เรื่องส่วนตัว naaic, se nyei buonv-sin nyei jauv naaic, mv maaih haaix dauh haih daaih gorngv yie duqv fai naaiv yie oix zuqc hnyouv zoux duqv naaic. Mv zeiz hnangv naaic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh jauv naaic, mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo mv maaih m'deix wuov ganh nyei buonv-sin nyei jauv fai bingx nyei jauv fai maaih, mbuo zuqc jiu tong caux Ziouv nzengc. Ziouv oix zuqc hiuv hnangv naaic, yaac Ziouv cingx daaih bun ninh gorngv, meih oix zuqc liuc leiz naaiv yie hiuv nyei. Hnangv naaic, zuqc gorngv se meih heuc meih nqox daaih. Ninh hnangv muangx gorngv naaic, Ziouv yaac ceng ninh nyei gorngv, meih gengh gorngv zien nyei nor. Mv zeiz Ziouv Yesu gorngv, meih longc biaa corc nqox yaac meih hnangv nor zoux. Weic haaix diuc meih hnangv nor zoux? Weic zuqc Yiu naaic ninh mbuo naaic guangc nqox duqv naaic, buo nzunc naaic nor zungv gengh camv haic, jiex mingh buo nzunc naaic nor zipv mv duqv, mv dauh naaiv biaa nzunc mi'aqv. Hnangv naaic camv jiex ndaangc mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu mv gorngv ninh, Ziouv Yesu gorngv, zien nyei lorqc, liuz meih maaih jienv yaac mv zeiz meih nyei. Hnangv naaic. Se gorngv mbuo yie mangc nor, mbuo zuqc mangc wuov 15 oc, 15 yiemc wuov. Mv dauh sieqv dorn wuov ninh, wuov Yesu daaih tov wuom hopv liuz, Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, meih hiuv duqv yie maaih nor, meih tov nyei nor, ninh zuqc oix longc norm zingh nyeic nyei. Ninh oix longc norm zingh nyeic liuz nor, mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic naaic, daaih hnangv dongh liuz gorngv deix nor, taux deix dienx ninh gorngv, mbuo yaac mv dauh naaiv m'jangc dorn ganh hnangv, ninh yaac daaih mv maaih jaa. Yesu naaic ninh benx Ziouv lorqc, mv baac mv dauh sieqv dorn naaic ninh mv hiuv duqv gorngv Yesu naaic benx Ziouv nyei, benx wuov Tin-Hungh nyei Dorn. Buatc yietc dauh m'jangc dorn, Yiutai m'jangc dorn hnangv. Yietc dauh Yiutai m'jangc dorn yaac hnyangx-jeiv lunx nyei, yaac mv maaih haaix dauh caux ninh yiem wuov. Nzunc mv dauh sieqv dorn dongh mengh dauh zanc nyei, mbuo hiuv duqv gorngv ninh guangc nqox fai ninh nqox zoux hoic ninh fai ninh nqox daic mbuo hiuv, mv baac gorngv longc biaa torngx ninh zanc ninh dungv juqv torngx aqv nyei. Liuz nor nzunc naaic, Yesu naaic ninh hiuv duqv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic nyei, ninh gorngv, meih oix longc zingh nyeic, meih oix yie bun nyungc zingh nyeic nor, meih mbuo zuqc maaih zorng-zengx nyei. Mbuo mv haih gorngv yietc dauh sieqv dorn caux dauh m'jangc dorn nor guaih bun zingh nyeic weic zuqc ninh nyei mengh dauh yaac zanc nyei, zanc hnangv nor, zanc daaih bueix maaih ziex torngx nqox liuz dongh nyungc jauv naaic ninh mv nzueic liuz nor, oix longc zingh nyeic oix bun nor, zuqc maaih mienh daaih zoux zingh ginx, zoux wuov zorng-zengx mangc jienv liuz, eix leiz bun se mv zeiz gorngv dauh sieqv dorn oix zuqc bun dauh m'jangc dorn bueix da'nqaang fai nyei, eix leiz gorngv zanc nyei oc, gorngv liangv nyei oc. Ninh oix zuqc maaih zorng-zengx haaix dauh gauh longx jiex se dauh se dorn nyei nqox. Ninh hnangv naaic ninh sai naaic, ninh sai gorngv, O, mbuo meih oix longc zingh nyeic, meih daaih tov yie, meih ganh daaih tov yie oc. Mangc nqa'haav ih ziex yiemc muoz ninh gorngv, Meih ganh daaih tov yie, meih oix longc zingh nyeic nor, mbuo zuqc maaih wuov zorng-zengx nyei, meih nzuonx mingh lorz meih nyei nqox daaih naaiv, daaih zueiz jienv weic zuqc norm ziangh hoc naaiv sai-gorx mbuo yaac mingh mungv mingh maaiz lai-hnaangx nyei oc. Liuz nor se gorn-baengx se hnangv naaiv oc. Liuz nor ninh gorngv naaic, Yesu zoux naaic horpc nyei. Ninh daaih juangc gorngv yaac zeiz nyei. Ninh gorngv, Yie mv maaih nqox. Mv baac Yesu aengx gorngv mbuox ninh, Dorc, meih gorngv naaic zeiz nyei. Ninh gorngv yietc nzunc nyei oc. Ninh aengx gorngv zaqc yietc nzunc, Meih gorngv naaic, ninh gorngv, meih gorngv meih maiv nqox naaic zien nyei nor. Mv baac ninh da'nyeic nyungc ninh gorngv, Meih duqv maaih liuz biaa torngx, ih zanc naaiv meih maaih jienv dauh yaac mv zeiz meih nyei nor. Ninh wetv yietc nzunc zien nyei jauv, aengx wetv i nyungc zien nyei jauv, wetv i nzunc i nyungc nyei. Ninh gorngv, Meih mv zeiz gorngv meih mv maaih nqox hnangv. Meih gorngv naaic zien nyei, meih gorngv meih mv maaih nqox zeiz nyei weic zuqc mv gaengh maaih zeiv oc, gengh njiec daaih benx auv-nqox doic wuov oc. Ninh mv baac meih duqv maaih liuz, meih duqv longc liuz biaa torngx, juqv torngx torngx naaiv meih mv baac daaih duqv mv gaengh maaih wuov gengh zien, zien nyei jauv, zoux sung nyei jauv oc hnangv naaic. Liuz nor mv deix jauv se eix leiz se hnangv naaiv oc. Yesu se dorh ninh nyei bingx jienv nyei jauv daaih cuotv bun mbuo mangc yaac zeiz nyei. Naaiv se liangv mv baac ndo naaiv se ninh maaih oc. Mbuo mangc naaiv mbuo mienh nyei maengc mv gunv jiex daaih yie hnamv daaih mbuo mienh, mbuo nyei hnyangx-jeiv ndongc nor naaiv, dauh dauh mienh zungv buangh ziex nyungc sic yaac maaih ziex nyungc jauv. Maaih deix mbuo buangh ziangh doic mv haaix dauh hiuv duqv mbuo, mbuo mingh ziangh laangz ziangh norm dorngx mv haaix dauh hiuv duqv mbuo, mv baac dongh hiuv duqv mbuo jiex wuov dauh se Ziouv Yesu. Ninh hiuv duqv mbuo jiex daaih nyei jauv. Mbuo buangh nyei sic longx fai ciouv, mbuo zoux horpc nyei fai mv horpc, mbuo benx haaix nyungc zuiz, mbuo zoux, mbuo mbienc zoux haaix nyungc zuiz ninh hiuv nzengc. Mv baac Ziouv ninh mv dorh norm dorngx daaih gorngv waac daanc jienv meih liuz mv bun meih maaih qangx goiv hnyouv. Ziouv oix bun mbuo goiv hnyouv. Ziouv hiuv nzengc mbuo nyei maengc. Ninh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv liuz ninh ziouc la'guaih douc jienv mingh oc. Ninh hiuv nyei. Naaiv se mbuo nyei Ziouv oc. Liuz dangh mbuo aengx mangc gorngv oc, yiem naaiv 19 mingh taux 20 oc, tov cing doqc deix. Jien Muangx gorngv, Domh Gorx aah! Yie buatc meih zoux dauh douc waac mienh. Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem naaiv norm mbong zaangc Tin-Hungh, mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh. Gorngv mingh gorngv daaih nzengc, mingh gorngv taux zaangc nyei jauv oc, aengx gorngv taux dorngx. Yiutai Mienh ninh mbuo daaih hiuv duqv gorngv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh benx ninh mbuo nyei gapv zunv nyei dorngx, benx yietc norm mungv dongh yiem zinh ndaangc Ndaawitv taux ih zanc ninh mbuo zungv daaih funx norm mungv yaauc jiex, longx jiex, maaih mengh jiex. Mv baac Saa^maa^lie Janx aengx yiem yietc norm ninh mbuo Ge^li^sim fai ninh mbuo funx gorngv oix zuqc yiem norm dorngx hnangv naaic nor. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo nyei dorngx gauh yaauc, mv bung funx jienv bung nyei dorngx gauh yaauc. Aengx ninh mbuo aengx daaux nqaang gorngv taux naaiv, Jien Muangx gorngv, Domh Gorx aah! Yie buatc benx dauh douc waac mienh. Naaiv ninh buatc taux benx douc waac mienh hnangv oc. Liuz mv baac ninh aengx mingh gorngv taux ninh mbuo ong-taaix naaic se yiem norm mbong zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo Yiutai Mienh gorngv oix zuqc mingh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh. Se bun cing gorngv, o, mbuo ziex nyei jauv se janx jiez gorn ong-taaix fih hnangv nyei, mv baac zoux mingh zoux daaih bun nqoi mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo bun gorngv jienv dorngx naaic mbuo caux yie mbuo nyei mv fih hnangv. Ninh se mangc taux longc nyei dorngx caux mbuo nyei ong-taaix nyei jauv. Mv gunv ninh jiez gorn zieqv duqv gorngv Yesu benx dauh douc waac mienh, mv baac ninh nyei hnyouv se aengx yiem wuov ninh nyei loz-jauv nyei aqv. Weic zuqc ninh mv daaih Jien Muangx se gorngv mbuo mingh beiv yiem da'faam zaang, Ni^ko^nde^matv se benx yietc dauh ndau wuov Yiutai Mienh nyei fin-saeng njaaux leiz naaic, ninh hiuv duqv Ging-Sou, ninh hiuv duqv ziex nyungc nyei. Liuz ninh nyei maengc naaic mienh taaih nyei oc, ninh maaih mengh dauh mengh hoc nyei. Mv maaih, se gorngv mbuo ei baamh mienh fai Yiutai Mienh mangc naaic, ninh mv maaih lamh daanh dorngx nyei mienh. Mv baac ih zanc daaih Jien Muangx mbuo mangc ninh hiuv deix nyei mv baac mv hiuv nzengc. Liuz aeqv, ninh nyei maengc naaic benx yietc dauh dongh wuov zuqc mienh nqemh, zuqc mienh mangc piex mangc faix nyei mienh, aengx benx ndau wuov Janx. Mv baac Ni^ko^nde^matv se da'faam zaang se wuov dauh se benx Yiutai Mienh. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo funx ninh mbuo ganh jaaix mi'aqv. Liuz nor mv dauh naaiv mv daan benx Jien Muangx aengx benx Janx. Mv baac ih zanc ninh aengx mingh gorngv, mingh gorngv daaih ninh mingh gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei mbong. Ninh mingh zorqv taux norm dorngx daaih oc. Liuz nor mbuo mangc gaax mv dauh, daaih Jien Muangx jiez gorn gorngv taux wuom, gorngv taux ong-taaix-ngaeqv, gorngv mingh gorngv daaih ih zanc aengx daaux nqaang daaih mingh gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Gorngv daaih Jien Muangx nyei, ninh mv baac hiuv camv nyungc nyei lorqc, mv baac se benx ndau wuov, dongh wuov nziex domh mienh fai mienh gox mienh gorngv bun ninh muangx yietc doic jiex doic nyei jauv mv bei hnangv aqv. Yie muangx mbuo gorngv, mbuo gorngv yie daaih maanc mbuo fiou yienh nyei maanc dapv. A'jang gorngv wuov Ziouv Yesu ninh liemh zeih tiuv gorngv ga'nyungc jauv mi'aqv. Gorngv meih heuc meih nqox daaih maah. Mv dauh yaac maaih hiuv duqv nyei jauv nyei, ninh aengx liemh zeih aengx tiuv nyei, mv gorngv caux nyei gox naaic. Naaiv ninh tiuv gorngv se, o, yie mbuo naaiv, yie mbuo nyei ong-taaix, ninh aengx gorngv taux ninh ong-taaix aqv. Wuov nzunc mbuo jangx daaih orqc, ninh gorngv Yaakopv ninh ong-taaix nyei jauv wuom-kuotv wuov, ninh a'hneiv gauh duqv daaih, duqv naaic benx ong-taaix duqv deix wuom-kuotv longc. Naaic zien-zien Yaakopv naaic daaih zeiz benx wuov I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mv baac daaih funx jienv nyei lorqc, gorngv ninh yaac benx I^saa^laa^en nyei lorqc. Naaic hnangv naaic yaac ninh corc dorh naaic daaih hnangv jangx wuov buang deix ninh nyei maengc, ninh corc maaih mengh dauh deix nyei, ninh corc longc jienv deix nyei. Ninh mbuox gorngv se ninh naaiv nor ninh hiuv duqv nyei gorngv Ziouv Yesu benx douc waac mienh. Zinh ndaangc naaic douc waac mienh naaic ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo haaix nyungc, ninh mbuo aengx daaih gorngv bun baeqc fingx hiuv duqv fai ninh mbuo hiuv ndaangc fai hnangv naaic naaic, ninh muangx daaih, o, wuov dauh nyei waac naaiv gengh nyei ganh nyungc haic, zeiz ziangx aqv, ninh zungv hiuv nyei sic nyei. Ga'naaiv Yesu zungv gaengh duqv mbuox ninh, zeiz aqv, yie hiuv aqv, yie hiuv aqv, meih benx douc waac mienh. Naaiv hnangv naaic yaac ninh liemh zeih ninh zingh aengx jangx diqv dien aqv. Ninh gorngv se yie mbuo ong-taaix ngaeqv naaiv yiem norm mbong zaangc naaic, norm mbong naaic se yiem wuov Saa^maa^lie wuov norm mbong oc. Mv hiuv yie haih gorngv duqv zuqc ninh nyei mbuox nyei fai, gorngv se Ge^se^lim, Ge^se^sim naaic hnangv naaiv gorngv. Ge^se^sim, Ge^li^sim, Ge^li^sim. Laengz zingh. Norm mbong nyei mbuox oc. Yiem naaiv ninh mbuo daaih zaangc aqv, weic zuqc mbuo gorngv taux Saa^maa^lie Janx naaic ninh mbuo ganh nyungc fingx daaih naaic ninh mbuo bieqc daaih yiem naaiv norm guoqv ninh dorh jienv ninh mbuo nyei ziouv daaih zaangc yiem wuov mbong camv nyei, zorpc zorpc lorpc zorpc nyei zaangc. Aengx gorngv nyei, yie mbuo hiuv nyei lorqc, meih mbuo naaic yiem wuov Ye^lu^saa^lem zaangc se yiem wuov Ziouv nyei wuov buoqc zaangc biauv, se buoqc zaangc biauv se yiem wuov Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo hiuv nyei oc. Ninh mbuo mv maaih leiz haih mingh zaangc, ninh mbuo se mingh zaangc wuov mbong. Naaiv ninh gorngv ninh hiuv nyei, mbuo buatc hnangv muangx gorngv nor lorqc, ninh mv baac hiuv deix jauv nyei, gorngv buoqc zaangc nyei jauv, hiuv deix wuom-kuotv nyei jauv ninh hiuv nyei, ong-taaix ngaeqv nyei jauv ninh hiuv nyei. Naaiv hnangv nor, o, Ziouv hiuv aqv, gorngv, o, mv dauh ninh hiuv nyei liuz dangh mbuo aengx daaih gorngv oc, weic zuqc ninh aengx buatc gorngv taux wuov buoqc zaangc nyei jauv, gorngv taux dongh wuov ninh mbuo mangc duqv buatc nyei jauv hnangv, dongh gorngv taux dorngx hnangv hnangv naaic oc. Liuz gorngv Saa^maa^lie, tov zeiz dien gorngv Saa^maa^lie Janx ninh mbuo longc Ging-Sou naaic ninh mbuo longc biaa buonv hnangv. Maaih wuov Tin Deic Douh, Cuotv I^yipv, Lewi, liuz Saauv Mienh Sou, liuz Zaangc Leiz-Latc, biaa buonv ninh mbuo longc naaic hnangv. Mv baac wuov Yiu naaic ninh mbuo longc 39 buonv wuov yiem Loz-Ngaengc Waac. Hnangv nor, mbuo buatc biaa buonv naaic dongh wuov Mose fiev benx wuov Leiz-Latc nyei jauv lo haaix hnangv nor, ninh mbuo doqc taux naaic hnangv hnangv nor. Ih zanc mbuo hiuv nyei, maaih deix Janx Muslim mv baac ninh mbuo mv baac mangc deix biaa buonv nyei. Hnangv nor, ninh mbuo mangc deix biaa buonv hnangv nor. Wuov zuqc ninh juangc Apc^laa^ham ong-taaix-ngaeqv, liuz ninh mbuo longc deix biaa buonv liuz, hnangv wuov Muslim nyei Janx wuov longc Quran mv baac mbuo doqc mv baac da'maaih naaic hnangv da'liuz gorngv nor. Ninh mbuo maaih deix dien Saeng-Ngaengc Waac nyei gorngv taux Maa^li^yaa yungz guaax lorqc, maaih deix dien ninh longc deix dien dongh diqv nitv fai diqv nitv mbuo nyei Ging-Sou Muslim Janx naaic, weic zuqc mbuo juangc Apc^laa^ham, weic zuqc ninh mbuo dorn wuov dauh I^saa^maa^en wuov dongh deix Janx daaih. Hnangv naaic nor mbuo mangc bieqc deix Ging-Sou yiem naaiv 19 yiemc ninh gorngv jiex muangx gorngv, Domh Gorx aah! Yie buatc meih zoux dauh douc waac mienh. Weic zuqc hnangv nor, hnangv da'liuz gorngv deix nor, taux deix ninh gorngv, weic zuqc hnangv nor bouh tong nyei mienh naaic ninh mv haih mangc mv buatc dauh nyei maengc. Weic zuqc mv dauh mienh naaiv benx kaeqv mienh. Yesu naaiv ninh jienv naaiv wuom-kuotv ninh benx kaeqv mienh, yaac mv zeiz kungx kaeqv mienh hnangv, yaac Iu, benx Yiutai Mienh. Liuz nzunc ninh yiem haaix norm dorngx daaih mbuo yaac mv hiuv duqv, jiex muangx gorngv, meih yiem haaix daaih mv hiuv, mv baac hiuv duqv meih benx Yiutai Mienh. Meih zuqc yiem naaiv wuom-kuotv yietv daaih se naaiv se mv bouh tong oc. Liuz zuqc Yiutai Mienh naaic dungv mingh caaiv yie mbuo nyei deic-bung, naaiv benx naaic hlopv nyei dorngx, mbuo caaiv liuz nor mbuo maaih uix. Mv baac meih daaih naaiv daaih aengx caaiv yie mbuo nyei dorngx, meih daaih naaiv aengx tov wuom hopv, aengx meih aengx hiuv taux nyei maengc dongh jiex daaih longc biaa torngx nqox. Naaiv maiv haaix dauh norm, meih yaac mv gaengh mingh taux nyei laangz, nyei laangz nyei mienh yaac mv gaengh duqv gorngv deix waac-huv bun meih duqv hiuv. Aeqv, meih yaac hiuv duqv nor, ninh za'yietv daaih ninh buatc gorqv-jaang, ninh gorngv, Ov, meih benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh hnangv da'liuz gorngv nor, weic zuqc douc waac mienh naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv yiem hnyouv nyei, gorngv cuotv nyei waac naaic dongh mienh mv hiuv wuov, mv baac ninh mbuo hiuv nor haih gorngv cuotv mbuox ninh mbuo mienh nyei, mbuox wuov baeqc fingx nyei. Liuz aengx zeiz nyei ninh wuov, mbuo buatc ninh tiuv naaic zeiz nyei, ninh tiuv yiem naaiv 20 ninh gorngv, ninh ziouc tiuv ninh nyei waac daaih yaac zeiz nyei. Yietv daaih aengx maaih nyungc, mv zeiz kungx tiuv ninh nyei waac goiv ninh nyei daaih aengx gorngv ganh nyungc hnangv oc. Ninh ziouc mv gorngv taux ninh nyei nqox fai mv gorngv taux haaix nyungc aqv. Liuz yaac mv gorngv taux wuov Yesu zoux douc waac mienh aqv, yaac mv gorngv taux, mv baac ninh aengx gorngv taux, o, yie mbuo yiem norm, yie mbuo ong-taaix-ngaeqv yiem norm mbong nyei naaiv zaangc Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv 20 naaiv ninh mv gorngv norm mbong, mv baac mbuo mangc norm mbong naaic haaix norm mbong dongh Saa^maa^li Mienh wuov ninh mbuo buoqc zaangc naaic haaix norm mbong hnangv jangx daux liuz gorngv nor, Ge^li^sim oc, Ge^li^sim naaic. Naaiv ninh mv gorngv norm mbuox, mv baac mbuo mangc wuov porv mengh Ging-Sou naaic, janx Ang^gitc waac la'haaix porv mengh Ging-Sou naaic ninh mbuo daaih gorngv jienv nyei. Mbuo mangc naaic mbuo zuqc mingh mangc wuov Nzamc Leiz-Latc oc. Nzamc Leiz-Latc nyei naaiv yiem 11 zaang 29 mingh taux 12 zaang da'feix yiemc deix dorngx naaic ninh gorngv nyei. Dongh norm ziangh hoc Mose dorh jienv mienh, dorh jienv baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung liuz ninh gorngv, mbuo mv dungx la'guaih zaangc naaiv zaangc wuov, la'guaih zoux aax naaiv buov ziex dorngh nyei naaiv liuz qaqv zaangc deix hieh zienh, mbuo zuqc lorz norm dorngx longx nyei, za'gengh wuov maaih yietv maaih nyeic nyei liuz mbuo mingh norm dorngx zaangc mbuo nyei Ziouv, mingh buoqc zaangc fai mingh buov ziec fai mingh ceng ninh, mbuo zuqc mingh norm dorngx naaic. Ninh nqa'haav liuz Saa^maa^li Mienh naaic ninh mbuo lorz norm mbong, ninh buatc norm mbong naaiv, Ge^li^sim naaiv ninh buatc norm mbong liuz ninh ginv, ninh ganh hnyouv ginv daaih liuz dorh naaic daaih zaangc nyei. Ninh Saa^maa^li Mienh dorh naaiv ginv norm mbong daaih liuz zaangc Ziouv yiem norm mbong. Liuz mv nzunc aeqv, Yiutai Mienh aeqv, ninh mbuo ginv wuov Ye^lu^saa^lem, Ye^lu^saa^lem, liuz Ye^lu^saa^lem naaic hnangv nor mv baac benx norm mbong. Mbuo hiuv duqv nyei oc, heuc haaix nyungc mbong? Heuc nyungc ga'naaiv mbong. Fiev wuov Singx Nzung Sou laaix mbuo gorngv mienh naaiv Si^on Mbong orqc. Ninh mbuo cuotv norm mbuox heuc Si^on Mbong. Meih haih duqv norm Si^on Mbong? Se gorngv mbuo hiuv taux Si^on Mbong nyei 12, 12 nor, mbuo mangc naaiv yiem da'nyeic wuov Saa^mu^en orqc, da'hmz zaang da'cietv yiemc aqv. Da'nyeic Saa^mu^en da'hmz zaang da'cietv yiemc. Ninh daauh nzunc ninh gorngv taux Si^on Mbong naaic benx norm wuov, gorngv wuov benx Ndaawitv dorh jienv ninh baeqc fingx mingh taux mborqv hingh norm mbong daaih nyei. Zinh ndaangc naaic yiem naaic benx Yaac^mbutc Mienh, Yaac^mbutc Mienh naaic yiem norm mbong. Ninh dorh jienv ninh baeqc fingx, ninh zoux hungh wuov, ninh dorh jienv deix baeqc fingx mingh mborqv hingh daaih liuz duqv norm mbong daaih liuz benx ninh mbuo nyei, benx wuov norm domh zingh, benx wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz hnangv nor yaac aengx norm mbong naaic aengx, norm mbaiv naaic aengx benx wuov Ndaawitv nyei zingh. Ninh gorngv Ndaawitv nyei zingh, Ndaawitv nyei zingh. Ndaawitv nyei zingh naaic yiem naaic Ye^lu^saa^lem nyei wuov zingh, yiem laatc zingh ga'hlen nitv jienv nyei. Hnangv naaic orqc, ninh mbuo za'gengh zoux hungh goux naaic deic-bung yaac gunv deic-bung nor, ninh nyei laangz naaic ninh heuc nitv ninh naaic yiem naaic wuov Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc ga'hlen. Ninh heuc Ndaawitv nyei laangz, Ndaawitv nyei zingh nor, se zungv daaih benx Si^on Mbong. Ninh mv baac mbong nyei, ninh benx norm mbong, mbuo mingh taux ninh, ninh juix nyei, ninh faaux orqc. Ninh faaux liuz ninh nyei mbong, ninh nyei biauv naaic daaih yiem wuov mbaiv hnangv naaic orqc. Ninh nor se gorngv taux deix dien wuov loz-hnoi nyei jauv se hnangv naaiv. Liuz zeiz nyei ninh tiuv, ninh tiuv, ninh tiuv daaih mv oix gorngv taux ninh nyei nqox fai ninh nyei zinh ndaangc nyei naanc zingh, mv baac ninh aengx gorngv taux eix leiz se longx nyei hnangv deix liuz gorngv nor, ninh aengx dorh jienv nyei jauv gorngv, meih mbuo Yiutai Mienh mbuo buatc naaiv jienv, mv baac yie mbuo buatc naaiv jienv, mv baac mbuo loz-hnoi mbuo daaih, mbuo buoqc zaangc Ziouv, mbuo daaih buoqc zaangc wuov dauh Tin-Hungh, buoqc zaangc dongh wuov yie mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv daaih Apc^laa^ham, Yaakopv, I^sakc, Yaakopv. Mv baac mbuo gorngv naaiv longc jienv, yie mbuo buatc naaiv longc jienv naaic zoux. Ninh maaih eix leiz se hnangv jangx gorngv, maaih deix mbuo caux mienh gorngv waac naaic, mbuo haiz mienh gorngv waac bieqc bung nor, mbuo mv baac oix dorh deix mbuo nyei wuov hiuv nyei jauv daaih caux jienv saaix deix dien fai, fai caux jienv lomh nzoih gorngv deix dien fai hnangv naaic nyei. Ninh mv baac hiuv deix nyei, ninh mbuo nyei guei-jeiv leiz-nyeic nyei. Mbuo mienh, meih yie gorngv taux naaic, mbuo buatc haaix jangx ninh, ninh hiuv duqv gorngv douc waac mienh haaix jangx aav lamh taux dorngx, mv baac corc mv gengh taux nyei, mv gengh taux dongh Yesu oix bun ninh hiuv gorngv Yesu benx haaix dauh. Ninh mv gaengh hiuv, mv baac se ih zanc se haaix jangx jiez gorn ninh gorngv taux douc waac mienh naaiv fatv mv dien aqv, mv baac se mv gengh taux dorngx dongh wuov Yesu oix bun ninh hiuv jienv nyei dorngx gorngv Yesu benx haaix dauh naaic nor. Ninh corc mv gaengh taux norm dorngx, ninh se daaih zorqv deix jauv daaih beiv mingh beiv daaih oc. Yie jangx taux maaih dauh gorx naaiv, ninh mv oix Yesu mienh nyei aax lorqc, caux yie juangc laangz. Mv baac mbuo nyei biauv nitv jienv yie mbuo biauv naaic, caux ninh mbuo naaic mbaih jienv nyei, yie cuotv gaengh ndaangc daaih buatc naaic nor. Ninh mbuo buatc mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei, zoux leiz-baaix nyei naaic, ninh oix gorngv doqc yaac mv duqv ziangh gorngv. Ninh, muangx aac, mbuo sienx nyei Tin-Hungh naaic, se gorngv za'gengh gorngv nor, mbuo daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh zaangc lorqc. Ninh hnangv naaic gorngv nyei aqv. Mv baac hnangv dongh wuov dauh zaangc lorqc, weic zuqc ninh gorngv nyei jauv naaic gorngv nyei gorngv daaih naaic mbuo haiz mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv nyei, mv baac mbuo mv oix caux ninh nzaeng jiex gox naaic. Mv baac ih zanc buatc duqv jiex muangx naaiv, da'hnangv jangx cing gorngv naaic, ninh se dorh dongh wuov ninh hiuv nyei jauv oix daaih bun Yesu gorngv, yie mbuo mv baac hiuv nyei, yie mbuo hnangv nor funx, yie mbuo ong-taaix yaac hnangv nor, yie mbuo ganh yaac hnangv nor zoux nyei. Yaac bun daaih gorngv, yie naaic zaangc Tin-Hungh nyei mienh, yie yaac hnamv Ziouv nyei mienh, yie yaac hiuv duqv zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv nyei, yie hiuv duqv wuov Mose fiev nyei yietc zungv deix biaa buonv sou nyei jauv naaic yie hiuv nyei oc. Ninh dorh cong-mengh nyei jauv daaih liuz, ninh longc qaqv nyei wetv ninh ganh nyei jauv bun Yesu muangx nyei aqv. Gorngv ninh se benx dauh mienh hiuv duqv nyei, mv baac Yesu hiuv duqv ninh aengx gauh camv naaic lorqc. Mv baac wuov Yesu ganh bun ninh gorngv cuotv deix daaih wuov, gorngv taux ninh nyei nqox fai ninh hmuangv doic nyei jauv nyei nyungc wuov. Liuz aav dangh mbuo mingh nyei fai? Mv jaax. Weic zuqc wuov ninh aengx maaih borqv jienv naaiv nyei oc, zuqc ninh mv gaengh benx gorngv nzengc. Dangh mbuo aengx yiem naaiv 21 gorngv, doqc borqv jienv mingh. Yesu aengx dau duqv jiex morngh. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aah! Zienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux, meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem baaix zaangc Diex. Meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh. Mv baac yie mbuo Yiutai Mienh zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih. Wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Mv nzunc Yesu jiez gorn caux ninh gorngv taux zien nyei jauv mv baac se benx haaix jangx benx tei aqv. Mv zeiz gorngv za'gengh mingh duqv taux dongh waac oix bun ninh hiuv gorngv ninh benx haaix dauh. Yesu mv baac gorngv nyei ziangh hoc mbuo mangc ninh nzaangc naaiv jangx heuc ninh daaih heuc duqv beqv deix nyei, heuc duqv mbui deix nyei, heuc dauh m'sieqv dorn. Mv gorngv taux mbong nyei jauv, mbuo gunv sienx, gunv sienx nyei waac oc, zuqc ziangh hoc oix taux zungv daaih taux aqv. Mv zeiz gorngv oix taux hnangv oc. Taux wuov norm ziangh hoc nor, haaix norm mbong yaac mv longc jienv aqv. Longc jienv jiex se longc Singx Lingh buoqc zaangc Ziouv se gauh longc jienv jiex. Mv baac Yesu gorngv nyei dongh waac ninh horpc zuqc hiuv nyei se gorngv taux gorngv njoux en se yiem Yiutai Mienh daaih. Naaiv ninh jiez gorn koi taux njoux en nyei jauv, gorngv taux ninh ganh nyei maengc nyei jauv aqv. Mv baac naaiv se benx lingh wuonh nyei jauv liuz, mv yiemc Ging-Sou camv dauh mienh dorh leiz-baaix fai gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo longc mv yiemc Ging-Sou mangc nyei, weic zuqc gorngv taux longc hnyouv, longc Singx Lingh, longc mbuo nyei gu'nyuoz zien-zien nyei buoqc zaangc Ziouv. Dorngx mv longc jienv, longc jienv se mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maaih, mbuo zoux nyei naaic hnangv haaix nor zoux cuotv daaih bun Ziouv buatc wuov nyungc oc. Ih zanc naaiv Yesu dau ninh waac jiex jeiv dien ninh waac gorngv, mv gunv meih mbuo Saa^maa^lie Janx yiem mbuo nyei mbong, fai Yiutai Mienh gorngv ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei zingh, yiem ninh nyei mbong, mv deix i norm mbong naaic mv zeiz benx da'yietv fai mv zeiz benx jienv jiex nyei dorngx. Jienv jiex se dongh waac Tin-Hungh lorz dongh haaix nyungc mienh, dongh waac longc zien leiz nyei, longc hnyouv buoqc zaangc ninh wuov nyungc mienh wuov, weic zuqc mbuo nyei Ziouv se benx Singx Lingh, benx wuonh, mbuo mangc mv buatc nyei Ziouv. Hnangv naaiv nor, mv gunv dauh m'sieqv dorn ninh saauv douz zong, saauv ong-taaix nyei nyei jauv, saauv ong-taaix nyei banh zeic, mengh dauh lo haaix, kuv sic ziex nyungc saauv, saauv taux ih zanc ndau waac dorngx dauh gorngv taux yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, meih gorngv meih dorngx gauh yaauc, yie gorngv yie dorngx gauh yaauc. Maaih deix mienh gorngv mbuo zuqc mingh leiz-baaix tang loz-dorngx gauh yaauc, maaih deix gorngv mingh naaiv gauh yaauc. Mv baac Yesu gorngv gauh longc jienv jiex se longc hnyouv zaangc Tin-Hungh oc. Liuz, gorngv taux naaiv nor mbuo gorngv mbuo mienh Taiv deic nor mbuo buatc, mbuo mangc wuov jiex zorng, mbuo buatc haaix nyungc biauv yiem wuov jiex zorng naaiv, norm-norm zorng maaih biauv, maaih biauv yiem naaiv mbuo buatc naaiv oc. Ih zanc hnoi nyei sic mbuo mangc maah, mangc aengx beiv mangc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv Ging-Sou liuz mbuo mangc naaiv baamh gen nyei jauv mbuo bieqc hnyouv camv nyei. Naaiv Saa^maa^lie buoqc zaangc wuov mbong wuov naaiv ninh mbuo dorh mingh fangx mingh mienv mingh yiem naaic. Mv baac mbuo mienh nyei mbuo jiu-baang gauh camv mbuo mv yiem wuov jiex mbong, mbuo yiem wuov mungv. Weic haaix diuc naaic, mbuo yiem wuov jiex mbong naaic weic haaix diuc nor zoux daaih naaic yietc hnyangx i hnyangx mbuo daaih mingh nzunc hnangv. Hnangv nor, gengh nyei qiemx nzunc daaih mingh nzunc, bieqc siang-hnyangx fai dongh wuov deix ninh mbuo mingh wuov, ninh mbuo mingh biauv wuov. Hnangv nyei doic wuov ninh gorngv, O, yie lauh mv duqv mingh, yie i hnyangx yie nzuonx wuov Taiv deic mingh dangh nyei mingh fangx mingh biauv naaic aqv. Mv baac mbuo nyei mbuo yiem wuov mungv maaih deix naaic yiem jienv mingh gaengh ndaangc aqv. Zungv lueic oix mingh aqv. Mv baac mbuo gorngv naaiv gorngv caux dorngx nyei jauv lorqc, mv baac hnangv jauv muangx gorngv Ziouv Tin-Hungh mangc mbuo hnyouv, mangc wuov mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo hnangv nor buoqc zaangc Ziouv. Yie oix haic Ziouv Yesu mbuox, buatc mv daaih jauv muangx aqv. Maaih aav lamh deix bieqc hnyouv, aav lamh deix bieqc hnyouv nyei 11 ninh gorngv aqv, Dorc aac, nor mangc naaic ninh fiev gorngv mbuo doqc nor oc, gorngv se sienx yiem aqv. Naaiv Ziouv Yesu gengh a'hneiv, ninh bieqc hnyouv deix, bieqc hnyouv deix aqv. Naaiv aengx gorngv ndo jienv faaux, gorngv aengx gorngv ndo jienv taux buoqc zaangc nyei jauv. Nor oc, mbuo gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv nor, maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih, Orv, taux leiz-baaix hnoi yie mingh baaux diuh nzung, yie haih baaux nzung nyei baaux deix lengc jeiv nzung. Maaih ziex nzunc nor gorngv taux lengc jeiv nzung naaic mv hiuv oc, buatc mbuo mienh naaic mbuo jienh nyei baaux lengc jeiv nzung, liuz mienh mbaix buoz biapv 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 nyei bun hnangv naaic nyei. Mv baac yie taux naaiv jangx naaiv mv buatc jienh mbuo baaux lengc jeiv nzung nyei daaih hnangv. Weic haaix diuc gorngv, Yie maaih ziex dauh a'hneiv nyei baaux lengc jeiv nzung. Hnangv naaic gorngv lorqc, bieqc wuic mv baac yie zungv mingh faam wuov baac jienv nzung 10 diuh nyei weic heuc yie mingh baac wuov deix naaiv. Hnangv nor, mbuo baaux fu-sux Ziouv, ceng Ziouv longx nyei, mv baac mbuo yie gapv zunv naaic oix bun mbuo dauh dauh fu-sux, wuov fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv. Buoqc zaangc wuov joux waac naaic, gorngv yiem naaiv nyei jaax naaiv mbuo gorngv taux fu-sux oc, maaih deix longc waac gorngv fu-sux nyei jauv se buoqc zaangc mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo mingh dorh norm nyaah mingh an wuov nyaanh mbuoqc, wuov fongc horc naaiv gaux aqv, naaiv yie buoqc zaangc Ziouv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv baac Ziouv Yesu gorngv se Ziouv Tin-Hungh lorz buoqc zaangc Zaangc Diex. Mbuo hnangv oc, mv joux waac Zaangc Diex naaic benx hnangv mbuo nyei die. Naaiv aengx gorngv taux wuov jiu tong nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv aqv. Mv zeiz mbuo zinh ndaangc oc, mbuo mv sienx Ziouv naaic, mbuo tov zuiz sipv mienv fai naaic, mbuo mingh zueiz jienv naaic, mbuo mv duqv gengh gengh nyei jiu tong caux wuov dauh hnangv nor. Mv baac mbuo nyei Ziouv mv zeiz, benx mbuo nyei die. Benx mbuo nyei die a'jang wuov gorngv taux wuov mbuo daaih lorz Ziouv naaic, mbuo zuqc gorngv ganh nyei buonv-sin nyei jauv fai mbuo mv maaih deix jauv, mbuo se gorqv-dauh naaic gengh zien-zien nyei daaih buoqc zaangc Ziouv. Yie nyei maengc hnangv nor, yie koi nzengc nyei hnyouv daaih buoqc zaangc Ziouv. Liuz mbuo gorngv taux buoqc zaangc Ziouv naaic, 24 norm ziangh hoc mbuo zoux nyei jauv, mbuo fu-sux Ziouv, naaiv se mbuo buoqc zaangc Ziouv. Dongh Ziouv Tin-Hungh lorz naaiv, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux nyei, mbuo yiem biauv mbuo puotv ndau, longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux nyei, naaiv yaac se fu-sux Ziouv, naaiv yaac se benx wuov buoqc zaangc nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh lorz mbuo nyungc se gengh nyei yiem hnyouv zoux daaih, mv zeiz gorngv mbuo zuov jienv juqv hnoi, da'cietv wuov hnoi cingx daaih mingh buoqc zaangc Ziouv, mv zeiz. 24 norm ziangh hoc hnoi-hnoi nyei se buoqc zaangc Ziouv orqc. Naaiv bun deix cing aengx gorngv deix maah. Mv zuqc bun yie gorngv laaix, yie muangx mbuo gorngv liuz yie ganh wuov mv maaih, mv gaengh gorngv jiex naaiv yie tim bieqc hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc 21 oc, ninh gorngv, Yesu gorngv naaic hnangv da'liuz gorngv naaiv zeiz nyei. Mv baac ninh oix, ninh buatc wuov dauh Saa^maa^lie jiex muangx naaiv bieqc deix hnyouv taux loz-hnoi nyei jauv liuz, ninh hnangv naaic ninh ziouc gorngv, Meih hiuv duqv mbaa naaic longx nyei, longx nyei. Meih aengx sienx yie oc, meih aengx muangx yie oc, meih aengx sienx yie. Naaiv ninh gorngv sienx yie nyei waac maah. Naaiv ninh gorngv taux ziangh hoc naaic mbuo mv zeiz yiem wuov norm mbong, yiem norm mbong zaangc Ziouv aqv. Mbuo sienx Ziouv naaic mv zeiz yiem wuov haapv dingc oix zuqc beic norm dorngx daaih mangc jienv buatc jienv m'zing mangc duqv buatc nyei zaangc Ziouv. Ninh yiem 22 ninh gorngv taux mbuo buatc wuov nyungc, buatc wuov nyungc, buatc naaiv yaauc, buatc wuov yaauc, zien-zien naaic mbuo sienx Ziouv naaic Tin-Hungh naaic ninh benx Singx Lingh oc, 23 oc. Ninh benx Singx Lingh, ninh a'leiz naaic ninh gorngv naaic, ninh benx Tin-Hungh naaic benx Singx Lingh. Mbuo buoqc zaangc Ziouv naaic mv zeiz longc Singx Lingh lorqc, mv baac longc nzengc lingh wuonh nyei. Naaiv ninh nyei waac naaic gorngv Ziouv naaic Zaangc Diex, ninh gorngv, zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix zuqc hnangv nor longc Singx Lingh oc, oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz nor oc. Mv baac zien-zien nor ninh gorngv Ziouv naaic ninh benx Singx Lingh oc, Zaangc Diex naaic ninh benx Singx Lingh. Mbuo buoqc zaangc Ziouv nor mbuo zien-zien oix zuqc longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc laangh diem, longc nzengc hnyouv hnangv naaic oc. Mv zeiz longc lingh wuonh oc, mv zeiz longc Singx Lingh oc, gorngv dorh mienh mv zeiz longc Singx Lingh. Gorngv naaiv, leiz se ninh gorngv, yie buatc naaiv Janx nyei waac ninh gorngv, gorngv haaix dorngx, daaih mienh muoz muangx mv bieqc hnyouv oc. 23 ninh gorngv, wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz hnangv nor, longc zien leiz zaangc nor oc. Weic zuqc Ziouv Zaangc Diex lorz naaiv deix, lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Zien-zien naaiv mv zeiz gorngv Ziouv Zaangc Diex liuz ninh gorngv oix zuqc longc Singx Lingh, mv zeiz nyei, oix zuqc longc lingh wuonh nyei. Mbuo baamh mienh naaiv zaangc Ziouv naaic mv zeiz longc Singx Lingh, longc lingh wuonh, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei laangh diem buoqc zaangc Ziouv fai fu-sux Ziouv fai sienx Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic nyei bieqc hnyouv oc. Ninh nor, weic zuqc hnangv nor mbuo naaic, mbuo mv gaengh sienx Ziouv, mbuo sienx Ziouv mbuo maaih buo nyungc oc. Mbuo maaih mbuo nyei orv sin, mbuo maaih mbuo nyei lingh wuonh oc. Maaih orv sin lingh wuonh yaac maaih mbuo nyei ga'qiex oc. Hnangv naaic nyei. Liuz mbuo sienx Ziouv naaic, mbuo longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh sienx Ziouv nyei, longc nzengc mbuo lingh wuonh zaangc Ziouv, longc nzengc laangh diem wuov. Mbuo loz-hnoi mienh muoz ninh maaih joux waac gorngv, zoux haaix nyungc oix zuqc njiec nzengc qaqv, njiec nzengc laangh fiem nor oc. Mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh naaic oix zuqc njiec nzengc qaqv, njiec nzengc mbuo laangh fiem nyei. Hnangv naaic faan nor, ninh mbuo hnangv naaic gorngv nor ninh gauh mengh baeqc deix nyei. Weic zuqc mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc ni. Ninh benx lingh wuonh, ninh benx Singx Lingh, mbuo mangc mv buatc nor, mbuo yaac longc dongh wuov mbuo mangc mv buatc yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv nyei jauv mbuo mangc mv buatc naaic, mv zeiz mbuo nyei orv sin, mv zeiz nietv duqv mun nyei, gaatv yaac maaih nziaamv nyei. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh, longc nzengc mbuo nyei laangh fiem buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv hnangv naaic nyei. Liuz jang wuov douc liuz gorngv nyei jauv gorngv mingh sienx Ziouv wuov maaih deix mienh baaux lengc jeiv nzung la'haaix, zeiz nyei mbuo zoux cuotv naaic maaih nyungc mv baac mbuo nyei mv duqv yiem haaix jiez gorn daaih orqc. Hnangv douc liuz gorngv nor, yie mbuo nyei Janx-Meigaa nyei jiu-baang fai nyei Ang-gitc nyei jiu-baang naaic yie mbuo mv maaih lengc jeiv nzung orqc. Liuz nor mv baac mv hiuv duqv gorngv yie haiz cuotv nor, mv baac mv gunv mbuo hnangv haaix mv baac zien-zien Ziouv oix longc naaic longc nzengc mbuo nyei hnyouv nyei, mbuo zuqc porqv nzengc mbuo hnyouv bun Ziouv, longc nzengc mbuo laangh fiem buoqc zaangc Ziouv, hnamv Ziouv fai fu-sux ninh fai zaangc ninh fai yiem mbuo yietc dauh mienh maaih deix naaic ninh mv oix gorngv buoqc zaangc nor, nor gorngv sienx Ziouv. Maaih deix mv oix gorngv sienx Ziouv nor gorngv buoqc zaangc fai zaangc orqc. Mv gunv mbuo ginv haaix joux waac longc yaac baac, mbuo sienx Ziouv mienh naaic zuqc longc nzengc mbuo laangh fiem sienx nor maah. Longc nzengc mbuo laangh fiem, longc nzengc nyungc, longc nzengc dongh maaih nyei za'eix sienx, mv dungx mangc mingh leiz-baaix dorngh zuqc mingh naaic, mingh sienx Ziouv naaic zuqc mingh wuov, mingh ceng Ziouv zuqc yiem wuov leiz-baaix dorngh, yiem biauv ceng Ziouv, zueiz jienv wuov jaiv buoz dorngx yaac ceng Ziouv, nyanc jienv hnaangx nyiec hnyouv ceng Ziouv. Mbuo ceng Ziouv naaic nyei 14 norm ziangh hoc. Mbuo sienx Ziouv, mbuo caux ninh daux gaux jiu tong nyei jauv nyei 14 norm ziangh hoc. Cuotv liuz dongh mbuo bueix m'njormh wuov duqv zuqc mbeix mbeix mbuo nyei Tin-Hungh nyei, mbeix buatc mbuo nyei Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv nor mbuo hnyouv naaic, mbuo mbeix nyei jauv naaic, mbuo hnyouv hnamv haaix nyungc, lungh hnoi hnamv haaix nyungc, lungh muonz mbuo bueix njiec mbuo mbeix wuov nyungc hnangv naaic orqc. Zeiz nyei saah mienh muoz-doic aac, maaih deix mbuo mbeix mbuo hmuangv doic, mbeix fu'jueiv, mbeix mbuo nyei nqox, mbeix mbuo nyei auv, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Maaih deix mbuo mbeix naaiv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong weic zuqc meih mbuo hnamv oix zoux Tin-Hungh gong ni. Hnangv naaic, mbuo lungh muonz bueix jienv bueix m'njormh naaic, mbuo dungv m'njormh nyanc mv baac mbuo nyei hnyouv duqv oix zuqc mbeix mbuo nyei Tin-Hungh, mbeix caux ninh jiu tong gorngv waac, mbeix buatc mbuo caux ninh fu-sux, mbeix buatc mbuo zoux nyei zuiz, zoux mbuo nyiemv, mbuo za'gengh zuqc nyiemv cuotv wuom-mueic daaih nyei. Hnangv zinh ndaangc naaic yie mbeix buatc yie zoux zuiz orqc, mv gaengh dorng jaa gorngv mingh bueix dorn maaih gu'nguaaz daaih yaac mv jangx zuqc hnangv nor, mv jangx zuqc mingh bueix dorn, mv jangx mv bueix jiex haaix dauh yaac guai buatc maaih gu'nguaaz daaih qaqv nyiemv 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 jiez sin daaih gengh wuom-mueic naaic gengh buangv nzengc mbuo nyei m'zing hnangv naaic orqc. Mbuo mbuo hnyouv naaic buangv nzengc mbuo nyei Ziouv nor maaih eix leiz hnangv naaic hnangv orqc, mienh muoz-doic. Longx aqv, laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh mbuo yietc zungv yie hnamv daaih mbuo Ziouv mingh duqv taux dorngx, mangc daaih mv dorngx, dorngx mbuo gengh huaang jiex ndaangc nor, hitv deix mbuo daaih mangc dorngx. Mbuo gorngv taux naaiv Yesu ninh gorngv taux mbuo buoqc zaangc haaix dauh naaic mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo ninh buoqc zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei. Yie hnamv daaih ziex nzunc mbuo buatc mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, weic haaix diuc ziex dauh mienh mingh taux yaac mv hietv hnyouv. Mbuo mangc maaih se gorngv hiuv duqv gorngv mingh buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc, se mingh zoux leiz-baaix ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh zaangc haaix dauh, ninh mingh baaix haaix dauh nor. Nyungc mienh naaic ninh ganh nyungc mingh ziou leiz nyei, ninh mingh taux leiz-baaix dorngh zueiz jienv, zueiz jienv sung nyei, zueiz jienv za'gengh zieqv leiz nyei, ziou leiz nyei, baaux nzung za'gengh baaux, muangx mienh za'gengh muangx, zuqc mienh gorngv hnyouv ninh muangx, ninh taux ziangh hoc ziangx oix gorngv waac njaaux da'maanc gorngv, fai mv gaengh jiez gorn oix gorngv waac caux mienh gorngv waac mbuo gorngv nor hoc, mv zeiz gorngv taux wuov mv baac, ih daaih jienv mbuo ga'maeqc mi'aqv. Taux nor nor mi'aqv, dangh mingh dauh jiex daic mbing, mingh dauh jiex daic ga'naaiv mbing dorn aqv. Haaix nyungc nor mbuo mingh buoqc zaangc, haaix nyungc mbuo mv hiuv nyei aqv. Hnangv Yesu gorngv nor, weic naaiv mbuo se daaih buatc maaih ziex dauh mienh mingh zoux leiz-baaix fai mingh buoqc zaangc Ziouv yiem jienv wuov buoqc zaangc biauv fai yiem jienv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz mv baac mbuo buatc ninh mbuo hnyouv naaic mv zeiz yiem wuov zaangc Tin-Hungh fai baaix Tin-Hungh nyei norm hoc. Ninh mbuo hnyouv naaic caux yiem huaav ninh mbuo ndeic, yiem huaav ninh dungz njoh, yiem huaav ninh jiex seix. Maaih deix ninh mbuo hnyouv naaic yiem jienv ziex nyungc gong dongh wuov ninh mbuo nyei hnyouv zungv maiv daaih, ninh mbuo la'guaih tor jienv ninh mbuo norm sin daaih taux naaiv hnangv. Weic naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh, ninh mbuo buoqc zaangc haaix dauh mv hiuv. Hnangv Yesu gorngv dauh nor gorngv, mbuo Saa^maa^lie Mienh, mbuo buoqc zaangc haaix dauh mbuo mv hiuv, ninh ziouc mienh wuov. Mv baac yie mbuo naaic buoqc zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei. Hnangv naaic nor ih zanc mbuo samx mangc aqv, bieqc leiz-baaix tang mingh zoux leiz-baaix mienh naaic, maaih mv deix I^saa^laa^en Mienh hnangv lorqc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh zoux haaix nyungc. Da'hnangv jangx da'liuz gorngv deix, naaiv mbuo daaih sienx Yesu mienh naaiv, yietc norm leiz-baaix mbuo zuqc zoux leiz-baaix nzunc, mbuo mv mingh, mbuo mienh buatc deix hnoi daic maiv mienh biopv. Naaiv nor mingh zoux leiz-baaix biopv, da'hnoi yie daic maaih mienh tengx yie biopv, tengx yie liuc leiz sei nyei jauv. Mingh zoux leiz-baaix, oix zuqc fongc horc deix nyaanh. Ninh mbuo baaux nzung mbuo oix zuqc gan ninh mbuo la'guaih njiec njiec deix baav nzuih gan jienv ninh mbuo mingh. Gorngv hnyouv la'guaih hnangv nor mv baac aav dangh gengh zunh doz fai zien-zien horpc zuqc muangx Ziouv nyei waac, zunh doz nyei ziangh hoc mbuo zungv njormh mi'aqv. Maaih deix mv njormh mv baac ih zanc mbuo aengx maaih gorngv waac ga'naaiv oc. Maaih deix naaic mienh heuc daaih mbuo yaac norm hoc yaac zuqc duqv jienv gau, zorqv daaih caux mienh gorngv waac aqv. Gengh zien mienh muoz-doic, mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo gorngv waac ga'naaiv guon daic duqv guon. Mv guon aav dangh mienh mv zeiz dauh dauh sienx niaa, ninh mbuo zungv jangx gorngv mbuo ih zanc se buoqc zaangc Ziouv niaa, mv norm hoc mv kungx naaic mv jangx ni. Dangh 10 norm, 10 norm maengx 11 norm ninh mbuo heuc daaih, meih daaih gorngv nyorng nyorng nyei nanv jienv norm ga'naaiv ndoqv jienv, ndoqv jienv m'nqorngv bun jienv norm ga'naaiv cuotv haav ga'nyiec gorngv mbuo nyei mi'aqv. Naaiv mbuo buoqc zaangc haaix dauh? Naaiv bun cing gorngv, hnangv Yesu gorngv, mbuo buoqc zaangc haaix dauh mbuo mv hiuv, weic mbuo mv hiuv gorngv mbuo zaangc haaix dauh mbuo cingx daaih la'guaih zoux. Mbuo mv maaih caux Ziouv jiu tong nyei wuov diuc eix leiz aqv. Gorngv taux naaiv nor, gorngv daaih yaac liuz zuqc mv sienx nyei mienh, yie ganh mangc mangc. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Ziouv naaic, da'faanh mbuo heuc sai mienh daaih taux daaih tengx mbuo sing mienv naaic, sueih ninh zueiz ndau gorngv njemc, yie hiaangv ziangx jai, yie mbenc ziangx dieh, hiuv duqv meih hnangv gorngv meih nyei. Yie yiem haav ziaux jai, hiaamx jai, ziaux dungz mborqv fu'jueiv mborqv juv yaac sueih binc yie. Ngongh ngaengh ngaengv nyei daaih, cai ngaengh ngaengv nyei mv sung mv saangv nyei aax nyei. Sueih binc wuov sing mienv ong oix gorngv sueih binc ninh gorngv, mv duqv ninh heuc mienv zioux mbuo, mv duqv ninh heuc mienv gorngv waac mbuo, mbuo zungv hiuv. Mbuo daaih gorngv jienv mbuo mingh, sing mienv ong gorngv jienv ninh mbuo mingh. Mbuo daaih mv maaih jiu tong nyei jauv, zuqc mbuo nyei, mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix naaic, ninh mv zeiz gorngv caux mbuo zoux doic fai benx mbuo nyei kuv die ni. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih jiu tong doic, mbuo caux Ziouv naaic ninh benx ndau wuov dorn-diex doic, benx sieqv-diex doic naaic, mbuo maaih deix jauv mbuo zuqc muangx ninh, maaih zuqc mbuo gorngv, maaih zuqc mbuo muangx. Ninh maaih jiu tong nyei jauv nyei. Weic naaiv mbuo mv dungx benx zuqc dongh Yesu gorngv mbuo buoqc zaangc dangh mbuo hiuv. Hnangv Baulo mingh zuqc kuv fienx ziouc ninh gorngv mbuo zoux mv deix mienh mienv ndongc naaiv camv lorqc lorqc nyei, mbuo zungv hiuv gorngv mbuo buoqc zaangc haaix dauh. Mv baac mbuo buoqc zaangc Ziouv nor, mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo mv dauh Ziouv naaic benx lingh wuonh, mbuo mv dauh Ziouv naaic benx dongh wuov qiemx zuqc mienh za'gengh longc nzengc hnyouv buoqc zaangc ninh nor, mv zeiz zoux beiv zaangc. Se gorngv mbuo mv zien zaangc Tin-Hungh nor, mbuo zoux leiz-baaix naaic kouv daaih lorqc. Yietc norm i norm ziangh hoc naaic haiz lauh gorx naaic nor, mv duqv ziangx, dangh gorngv hnyouv sie, dangh gorngv biauv fu'jueiv nyiemv, dangh gorngv biauv jai biaa nzengc nyei dongc nyei maeqc, dangh gorngv weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv yiem mbuo. Naaiv se mbuo mienh oc, dongh wuov yie hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh mbuo duqv buatc jiex deix jauv, za'gengh nyauv oc. Hnangv muangx gorngv, za'gengh nyei zien haic nyei weic zuqc maaih i deix i nyungc mienh aqv. Mbuo mangc nor, 23 gorngv se wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux aqv, zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix. Hnangv naaic nor, zuqc maaih i deix aqv, maaih i deix mienh, i baan mienh maaih deix wuov. Hnangv naaic oc, maaih zien-zien nyei buoqc zaangc aengx mv daan mbuo naaiv hnangv Ging-Sou yaac gorngv mengh nyei oc, gorngv se Ziouv Tin-Hungh lorz naaiv nyungc mienh buoqc zaangc ninh. Gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv nor oc, se gorngv mbuo mv sienx Ziouv, mbuo mv duqv zoux yungz daaih naaic, mbuo mingh naaic Ziouv mv zipv aqv. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv Ziouv mv zipv. Hnangv wuov I^saa^yaa wuov, Ziouv zungv hemx ninh mbuo hemx, Ei ngaeqv, duqv baac zungv ngaeqv, yaac huotv yie hnangv hnangv naaic aqv. Mbuo nyei zinh baengx gorngv baac mbuo hnyouv hnangv nor nyei. Hnangv naaic nor, Ziouv ninh mv zipv dongh wuov mv zien nyei duqv zoux yungz daaih, mv zeiz benx wuov ninh nyei fu'jueiv wuov. Hnangv naaic, mbuo daux gaux nyei jauv naaic, mv sienx Ziouv mbuo haih daux gaux nyei oc. Mbuo haih tov Ziouv wuov, tov Ziouv, Ziouv haih dau nyei, mv baac buoqc zaangc nyei jauv naaic mv haih. Dongh oix zuqc gengh nyei duqv zoux yungz daaih nyei Ziouv cingx daaih zipv. Hnangv naaic weic naaiv Ziouv gorngv, Yie lorz naaiv nyungc mienh dongh buoqc zaangc Ziouv wuov maaih lingh wuonh nyei jauv, weic zuqc Ziouv se benx wuov lingh wuonh, mv zeiz gorngv lingh wuonh laaix gorngv Singx Lingh. Ziouv benx Singx Lingh. Ziouv benx Singx Lingh hnangv naaic. Mienh nyei waac, Ziouv benx Singx Lingh nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv mbuo dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei, gorngv mbuo mv zoux yungz daaih naaic, mbuo daaih mingh zoux mbaix buoz fai zoux hnangv nor bun dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei hnangv naaic se gorngv zien-zien maiv lamh longc. Mingh naaiv mingh taux naaic, zoux hoic dongh wuov zien-zien nyei buoqc zaangc wuov, oix muangx Ziouv nyei leiz, zien leiz wuov zungv duqv muangx aqv. Hnangv nor nyungc aqv. Mv baac hnangv naaic la'naaiv se ih hnoi gorngv camv nyei, gorngv nor gorngv camv nyei oc, maaih camv jauv nyei gorngv nyei. Mv baac liuz Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, hnangv jangx mbuo gorngv mv zeiz gorngv se, Ov, naaic yie mv zuqc mingh buoqc zaangc, buoqc zaangc se mv longc jienv nor, mbuo yaac jangx jauv Hipv^lu gorngv mv dungx wuov guangc mingh buoqc zaangc nyei jauv, gapv zunv aqv. Se gapv zunv naaic mbuo aengx gorngv naaic aengx ganh nyungc aqv. Gapv zunv naaic mbuo gapv zunv daaih daux gaux, gapv zunv daaih doqc Ging-Sou aengx ganh nyungc aqv. Hnangv nor oc, mbuo mingh, gorngv mbuo mv duqv zoux yiuc daaih mbuo mingh nor, da'hnangv mbuo gorngv mingh zoux leiz-baaix, zoux benx leiz, mingh baaix baaix dangh hnangv. Mv baac naaiv mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv nor gengh nyei ganh nyungc haic oc. Hnangv nor ih hnoi bun mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo se gengh nyei benx haaix nyungc mienv, gengh nyei mingh wuov taux jiu-baang naaic gengh nyei longc nzengc hnyouv oix ceng Ziouv. Mv zeiz gorngv weic da'hnangv yie daic nor maaih mienh biopv yie. Gengh nyei maaih hnoi oix duqv buangh Ziouv hmien doic hmien ceng Ziouv wuov nyungc fai, fai yie daaih weic daaih zoux deix benx leiz hnangv fai nor, bun mbuo ga'naaic mbuo ganh ih hnoi naaic oc, gorngv yie gengh duqv zoux yungz daaih da'fai nor. Da'liuz meih gorngv naaic jangx zuqc maaih deix mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv mbuo zuqc, mbuo zaangc mienv yaac maaih zaangc mienv nyei mienh tengx nor, dangh mbuo daic maaih daaih biopv sei, dangh mbuo sienx Tin-Hungh yaac lorz guanh mienh daaih tengx mbuo, dangh mbuo guei seix maaih mienh daaih tengx mbuo zoux sung mbuo nyei sei. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo Iu-Mienh naaiv maaih camv nyungc meih mbuo, mbuo Iu-Mienh naaiv, ndemv jienv se gorngv meih mbuo yie cing-dorngh caux jienv oc. Mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo za'gengh maaih camv nyungc naaic mbuo zoux dorngc yaac sienx daaih benx leiz hnangv, hnangv dongh liuz gorngv nor, naaiv yaac benx yietc nyungc nyei waac duqv yie loz mbuo mienh camv wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv mv zeiz benx sienx nyei jauv, mv baac benx maaih jiu tong nyei jauv. Liuz nor mbuo sienx naaic mv dungx zoux leiz hnangv. Meih mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo gengh zien ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv fai se gorngv maaih waac naaic nor, tov atv jienv naaiv dapv bieqc gu'nyuoz meih, yie mbuo haih tengx mbuo jiu tong nyei oc. Liuz nor hnangv wuov Yesu gorngv nor, maaih deix Yesu gorngv bun naaiv Saa^maa^li Mienh, mv baac za'baav zuqc taux mbuo hnyouv nyei gorngv, meih mbuo Saa^maa^li Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh nor oc. Se gorngv meih mbuo zorqv mbuo nyei mbuox meih mbuo Iu-Mienh maiv hiuv duqv mbuo zaangc haaix dauh nor oc. Naaiv Yesu gorngv bun naaiv Saa^maa^li Mienh oc. Weic zuqc ninh mbuo zaangc naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo yiem wuov, ninh mbuo yiem gorn naaic, ninh mbuo zaangc naaic, ninh mbuo dorh ninh mbuo zaangc nyei jauv naaic mingh taux Yosepv wuov. Ninh nor, ninh mbuo zaangc nyei jauv naaic zorqv Tin-Hungh wuov loz-ngaengc buv daaih zaangc, ninh aengx zorqv ga'hlen nyei longc, mbuo zuqc ninh longc ga'nyiec wuov fingx nyei janx, ganh nyungc fingx, ganh fingx janx ninh nor dorh jienv deix fingx nyei ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic aengx zorpc jienv lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei hnangv gorngv jiex daaih oc. Lorpc-lorpc zorpc-zorpc mu-mu cu-cu nyei daaih zaangc, mv zeiz kungx zaangc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh yaac zaangc, ga'nyiec haaix nyungc zienh yaac zaangc daaih hnangv. Maaih deix mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi nor, gorngv ninh sienx Ziouv nor yaac mingh lorz mienh daaih mangc, mangc wuov, mangc maengc lorz haaix, aengx lorz mienh daaih aengx daav sic lorz haaix, aengx zoux deix jauv hnangv naaic nyei. Zorpc jienv yietc mbuoqc nyei, yietc ga'suatc mbuoqc nyei daaih zaangc meih Tin-Hungh naaic. Tin-Hungh yaac maaih haaix nyungc maaih buangv nzengc norm domh ga'suatc mbuoqc nyei jienv kouv ga'dingc aqv hnangv naaic oc. Saa^maa^lie Mienh se hnangv naaic. Liuz ninh gorngv taux wuov Yiutai Mienh naaiv, ninh mbuo gorngv yie mbuo zaangc haaix dauh naaic yie mbuo hiuv nyei nor oc. Se ninh mangc Yesu gorngv maah, mv baac yie mbuo Yiutai Mienh yie mbuo zaangc haaix dauh naaic yie mbuo hiuv nyei. Yie mbuo njoux en se hnangv nor, weic zuqc njoux en se yiem Yiutai Mienh daaih nor oc. Mv gaengh duqv gorngv taux naaiv oc. Ninh gorngv njoux en yiem Yiutai Mienh daaih naaic zien nyei. Yesu gorngv joux waac zien nyei. Mbuo yie mangc nor, yie mangc buatc yiem wuov Lomaa Sou da'3 zaang da'2 yiemc oc. Mbuo mangc nor ninh gorngv maaih, mbuo zuqc mangc jienv da'1 maah, da'1 nor gauh wuov mingh deix daaih ninh gorngv, Lomaa Sou da'3 zaang da'1 oc, mingh taux da'2 ninh gorngv wuov nyungc Yiutai Mienh maaih haaix nyungc gauh longx oc. Naaiv Baulo nyei waac naaic oc. Ninh gorngv jiex gaatv nyei leiz fai, jiex gaatv nyei leiz fai, fai hnangv nor oc, maaih haaix nyungc maaih lamh longc nyei fai nor oc. Ninh naaic da'2 ninh gorngv maaih nyei lorqc. Wuov nyungc, weic nyungc-nyungc maaih lamh longc nyei. Da'yietv, Tin-Hungh zorqv ninh ganh nyei waac jiu bun Yiutai Mienh goux. Hnangv naaic ninh da'yietv ninh ginv Yiutai Mienh oc. Ninh mbuo aengx mangc naaiv mingh wuov da'9 nor ninh gorngv, da'9 zaang nor ninh gorngv, da'9 zaang da'4 yiemc, Lomaa Sou da'9 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo se I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh ganh ginv oc, Tin-Hungh ginv Yiutai Mienh daaih liuz, mbuo yietc zungv duqv njoux naaic yiem Yiutai Mienh daaih. Hnangv naaic nyei, mbuo yie mangc ninh gorngv hnangv naaic, Yesu se gorngv Yiutai Mienh zaangc naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh zaangc haaix nyungc nyei. Mv baac mbuo Saa^maa^lie Mienh zaangc naaic mbuo hiuv duqv mbuo zaangc haaix nyungc, mu-mu cu-cu nyei zaangc hnangv. Njoux en naaic mv zeiz yiem mbuo Saa^maa^lie Mienh daaih fai yiem mbuo zaangc nyei jauv daaih, mv baac njoux en naaic yiem Yiutai Mienh daaih. Liuz mv baac gauh longc jienv jiex oc. Maaih hnoi nor mbuo mv zeiz gorngv zuqc yiem norm mbong, yiem norm mbong. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc yiem hnyouv longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc mbuo laangh fiem buoqc zaangc Ziouv, mv zeiz mangc mbong, mv zeiz mangc norm mbong-dorn mbong-aiv, norm domh mbaengx, mbuo mv mangc naaic. Zaangc Tin-Hungh naaic mbuo sienx Ziouv naaic mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv sienx hnangv naaic oc. Laengz zingh Ziouv aac, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh caux jienv yie mbuo yiem naaiv nor. Jaa hoqc, jaa meih mueiz, mv dangh ciev daaih aav lamh bieqc jienv jauv, Yesu yaac aav lamh gorngv, weic zuqc gorngv taux haaix yaac haaix jaax maaih kuaaiv mbiaengx torngv jienv oc. Mv baac dieh nzunc hnamv daaih haih taux norm dorngx aqv. Mbuo Tin-Hungh tengx jienv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mv duqv gorngv mbuo sienx haaix dauh, mbuo zaangc haaix dauh, mbuo nyei maengc se zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor, yiem haaix mbuo yaac maaih naaiv nyungc hnyouv suonc, hnyouv nyei hlaax suonc Ziouv duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, tov Ziouv ganh ceix en duqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic liuz nor, dieh norm leiz-baaix mbuo mv dungx duqv mbenc daaih nqaang daaih yiem naaiv. Laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic oc, bun ba'ziu, bun waac, bun haaix nyungc ziex nyungc nyei naaiv, gengh laengz zingh mbuo camv haic nyei. Naaiv maaih deix maaih dauh yaac tov mbuo daux gaux weic naaiv, lorz mv buatc naaic zuqc fiev daaih zaangc. Tov mbuo daux gaux weic hnamv daaih jiex daaih mbuo yaac daux gaux weic nyei. Mv baac yie mbuo jangx jienv daux gaux weic nyei, heuc dangh heuc fuqv fuqv nor wuov. Naaiv nor mbuo daux gaux weic yietc zuangx duqv nyei orqc. Mbuo daux gaux duqv domh zuangx weic zuqc Ziouv naaic mbuo hiuv duqv mbuo mbuox ninh yietc nyeic longx nyei. Mbuo mv jangx duqv yietc nyeic naaic, mbuo daux gaux mbu'tongx nyei ninh mv baac hiuv duqv mbuo nyei hnyouv mbuo qiemx zuqc nyei orqc. Naaiv nor yie daux gaux guon yietc duqv nyei orqc, yie daux gaux weic mienh muoz-doic orqc. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih za'gengh longx haic, meih horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih. Meih dungx zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi maaih ziangh hoc juangc jienv jiu tong gorngv taux meih nyei waac, meih nyei zien leiz bun mienh muoz-doic duqv muangx duqv hiuv yaac tov lorqc njiec ninh hnyouv benx nyim, haih cuotv daaih benx nquaah yaac zaangh biouv gitv nyei oc Ziouv aac. Yaac tov Ziouv tengx dongh ninh mienh muoz-doic qiemx zuqc nyei, dongh jangx ninh fiev daaih wuov, tov Ziouv ganh buatc ninh qiemx zuqc nyei, tengx ninh dau ninh daux gaux waac, yaac tengx ninh gan zaah ninh hnyouv, ninh maaih haaix nyungc la'haaix ninh caux meih jiu tong, meih ganh mengh baeqc nyei bun ninh hiuv duqv, yaac bun ninh haih gan meih longx nyei, longc nzengc ninh laangh fiem, longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc ninh nyei hnyouv buoqc zaangc meih, longc nzengc qaqv sienx meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, meih longx haic. Yie mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic meih za'gengh maaih wuov korv-lienh mienh nyei hnyouv daaih lorz buatc yie mbuo dingx laaih nyei mienh hnangv naaic, yie mbuo laengz zingh meih. Mv zeiz bun yie mbuo sienx nyei jauv hnangv jiex yie mbuo gorngv jiex daaih nor, mv zeiz benx buoqc zaangc benx sienx hnangv, yiem nzuih hnangv, mv baac bun yie mbuo longc nzengc hnyouv za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx meih taux hnoi za'gengh duqv njoux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, laengz zingh meih waac, yaac laengz zingh mienh muoz-doic muangx nyei mienh, yaac laengz zingh dongh maaih buonc tengx jienv taan meih nyei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc kungx bun meih duqv zipv njang-laangc weic ceix meih nyei guoqv oc. Ziouv aac, laengz zingh daux gaux dengv Yesu maaih lingc maaih qaqv nyei mbuox. Aamen. Aamen. Baengh orn nor mienh muoz-doic, dieh nzunc mbuo dangh buangh oc, se gorngv Tin-Hungh zeix. Mbuo nyei siang-maengc siang-yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zuqc mun zuqc nzauh, weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic. Maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienc. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. njormh fai ngorc, fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex, Ziouv, Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem.